Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Se pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Se pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Locura na Subway! Shete dia di locura, di 30 di augustus te cu 5 di september. Kies un di e 5 diferente subs, plus un cookie, plus un fountain drink. Pa unicamente djesun 50. Hende ki bira loco! Asina mes! Locura na Subway! Kies un di e 5 diferente subs, opcion di seafood lobster, tuna, barbecue rib, Italian BMT of un oven roasted chicken, plus un cookie y un 20 ounce fountain drink pa unicamente djesun 50 na Subway! Eat fresh! Locura! Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega y varios hende na Aruba tin e problema ei. Y mi a bai un dokter y el a convence mi pa no hacié. Si mi kier hacié, el ta convence mi ora mi no hacié. Y así pa basta aña mi hermano a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan. Y Dokter Bermudez ta recomenda mi pa hacié. E manera di laser anatomia ei eri m'a bisa si lo ta great. Anto bra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i m'a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua sin anestesia sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mesun problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi bia nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa. E ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopausa, durante i despues di menopausa i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopausa ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un poco compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan di man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Bon dia, bon dia. Gani loro Wendy su breakfast awo. Di shete pa djesu. New egg, BLT croissant busca u. Caraco webo fresco pa bo keda cool. Cu bacon, tomate, lechuga riba un bun. Dale combo egg, BLT croissant si bo ta on. Wendy's breakfast cu webo di bera. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Come soak up the taste of Aruba. We have the greatest food and wine. The finest restaurants at Restaurant Week with Aruba wine and dine. Restaurant Week Aruba, August 30th till September 6th. 11 restaurants, a three course dinner, just 49 or 59 florins. Aruba wine and dine. RestaurantWeekAruba.com. Unda ku bo bira dai suki bo ta mira. That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Un dia pa move curpa of djis relax. Conseho pa mi salud lo ta ideal. Ma mi ke wak competencia di Hot Wheels. Mi kier hunga riba caya, mi kier core rollerblade, mi kier hunga futbol sin auto. Awel boso tur ban caya, ban caya. Djadomingo, dies di sèptèmber, for di tres or di atardi te ku shete or di anochi, Nort ta invitá bo Ban Kaya! Lo tin live DJ's, mini feria, kaya di salud, diferente deporte, show pa nos muchanan i diferente fundashon dunando informashon. Lo sera kaya for di patras di Frans Figaroa, Lora Skina te ku Imeldahof. CD Aruba, Bario Unico, Ibiza i Centro di Bario Nort ta invitá bo pa nos promé Ban Kaya 2023. Aruba un felis merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke. Awe nos ta riba un djamars, shownan. Djamars, djamars nos ta awe, djamars. Y nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero. Nos ta agradesí Dios pa un otro dia, pidi Dios forsa. Pero ese dia ku nos tin nos dilanti, un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. Anto si bo ta buskando algu di kome, mi tin e restaurantnan pa bo awe. Mi kier rekordá bo mesora riba Red Fish. Red Fish ta keda na Orange Plaza, riba Sasaki. Number di telefon 280 6666 ta e number di telefon. Esei ta e number di telefon. Anto tambe mi kier rekordá bo mesora tambe. Mi kier recorda un mesora cu bo por haya awo bo calco crioyo nan pa bo saborea calco crioyo. Nan tin pa bo tambe apart di calco crioyo nan tin pa bo tambe e filet di pisca, cabaron, tur esey nan tin pa bo. Pasa un rato saborea un bon pisca awoki na Red Fish. Number di telefon 280 66 66. Aroneis ta keda den Lifen. Mane bo drenta, bani pa bou, buffet bo dilanti dies ora y mei caba cuminda tey pa bo. Come trempan y bo sende bo noticiero di Enfoke pa bo no perde ningun detaye di e noticia awe di Enfoke. Anto esey ta cu Aroney, djesun cincuenta caba bo cuminda tey. Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá y tambe su sandwichnan sabroso. Bo por sabore'e cu combo of su so. Y nan ta restaurant y drive-thru tey pa bo. Kowloon Restaurant ta será awe, mañana ta habrí ku un bon kuminda ta warda riba bo. Tambe The Grand Fish ta será awe, mañan nan ta habrí tambe pa asina abo pasa saboriá e special ku nan tin pa bo mañan ku ta chicken parmesan i filet a la meunier. Mañan, awe no. Awe ta bo chèns, e último dia, e último dia di lokura di sòp. Sinku sòp nan ta pone na un prijs spesial di djesun sinkuenta ku bo koi bebe i bo kuki. Abo, koki ta un ganga e ta ruma, un ganga, lokura kombo. Esei ta ku e shete dia di sòp, awe ta e último dia di Subway su lokura, probechá bai bishitá nan un ratu. Café Marily Kumindanan krioyo, kumindanan rubiano, nèt pa nòrt di e retorno di Ponton 583 1889 i kòrda tambe riba Marina Pirata ta será awe, mañan nan ta habrí pa bo dal un bon piská. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba i awe awe nan tin tambe nan Loto di dia ku ta na 63 mil florin i ku dos florin bo por gan'é. Awe nochi bo por gana 560 mil florin i ku shete florin bo por dal e premio di mas ku mei miyon florin. Djaranson, esta mañan, e bo tambe bo por haya 480 mil florin ku loto 5 i ku 4 florin bo liña ta na awa. E Instacash tambe ta pa bo. E Instacash tambe ta pa bo. Na bo rebendedó bo ta kumpra i nan mes bo sa si bo a gana si òf no. Kòrda riba bo Multi X ku bo ta hunga riba bo katochi i tambe bo Lucky 3. Pa asina bo multipliká bo premio te ku 5 biaha ora bo numbernan sali. Aruba tambe mi ke rekordá bo riba Marichi Printing. Si abo tin un lugá, un negoshi, bo tin un grupo, bo ke hasi un aktividat, un, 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 un walk, walk and run, etc. Awel e ora ei bo ta bai na Marichi Printing pasobra nan tin tur e shirtnan pa bo. Tur size, tur kolor. y ta print loke bo kier y ta haci trabou di borda tambe riba pechi y ariba polo shirt, camisa pa bo uniform etc. Bay na Marichi Printing, bay print bo shirtnan aya pasobra nan tin tur size tur color y ta pone loke bo kier e cantidad cu bo kier. Eden Garden Coffee House ta caminda cu abo por pasa for di shete ora y mei dal un bon desayuno cu un bon koffie Amor Perfecto. Un amor un koffie colombiano cu yama Amor Perfecto, hopi popular mes na Colombia. Tambe nan tin bo te sabroso, un te ingles sabroso. Y di mes Merdia ora aki, despues ku bo a kabi dal bo desayuno na Eden Garden, bo por bai lunch tambe na Eden Garden. Ta kaminda bo por topa pa tene un reunion i asta hasi reunionnan privá den un sekshon privá ku nan tin i einan mes nan ta sirbi bo. Pasa bishitá nan awoki te ku seis or di atardi, bo por pasa bebe un kòfi. Si bo tin un konosir, mester nan ban topa un rato na Eden Garden i asina bo ta saboreá bo kòfi, un bon desayuno, etc. Hardcore Fitness Center, Esaki ta gym hopi popular mes ku tin ku tin aya na Cero Blanco. Bai hasi bo ehersisio. Sinku or di mardugá kaba nan ta habrí te ku dies or di anochi. Djasabra seis or pa e e. Nan ta habri, nan ta habri djasabra di ocho or pa sinku or, ocho or pa sinku or, djadomingu dies pa dos. Ke men hasi ehersisio ta importante den bida, bai hardcore bira miembro. Sha Wilson Moore ta kaminda bo tin ku bai pa nan tende glas di outo. Bai nan ta tende bo glas di outo nechi nechi. Yama nan shete 37 39 39 Pa mas informashon di Sha Wilson Moore su servisio, nan ta bende bo tambe e e e seat cover pa bo pone e asiento di bo outo, bo bisa seat cover riba dje, nan mete yuda bo kesei. Nan ta tent glas di ofisina i nos penshonadonan adultonan mayor adultonan mayor ta haya extra deskuento. Esei ta na Sha Wilson Moore shete 37 39 39. Bingo Aruba! Tur djadumingo! Hunga bo bingo! Di Bingo Aruba i gana plaka! Kon por laga? Bingo Aruba ta kaminda ku bo por hunga bo bingo di fo'i kas mes òf fo'i trabou. Unda ku bo ta, bo ta hunga bo bingo suave asina aki i gana plaka. Esei ta ku Bingo Aruba. No lubida! Bingo Aruba! Bingo Aruba! Djadumingo kumpra di bo, gana hopi plaka. Esei ta loke tin. No lubida. Tambe mi kier a korda bo ariba mi kier a korda bo tambe awor aki ariba Balashi, serbes Balashi, serbes Balashi, e tapa kòrá i tambe no solamente e tapa kòrá pero tambe nos tin pa bo, nos tin pa bo awor aki e chel tapa blou, chel tapa blou nos tin pa bo tambe, nos tin chel tapa blou homber, chel tapa blou. E serbes ku tur hende ta gusta. Pringles e potato chips ku tur hende ta saboreá. E tin bin diferente smak, no? E tin e cheddar cheese, e tin esun ku onion. Ey, hopi dushi mes Pringles ta. E snack perfecto pa tur momento. Ora bo ta dal un serbes, ora bo ta dal un drinks, ora ku bo ta tin un fiesta, Ora bo tin un gana di come un snack, bo ta na trabou of den auto, bo ta saborea Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado y cualkier negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Y Gianni's Nutrition Center tin bo suplemento, bo vitamina. Esey ta Gianni's Nutrition Center, bo suplemento y bo vitamina t'ey pa bo. Si, bay cumpra bo vitamina, bo proteina, bo suplementonan pa controla bo hormonanan. Den den bida bo tin ku dal bo vitamina. Si bo ta hasi hopi ehersisio tambe, probechá. Sizzle ta keda na Gloria, nan ta habi diesdos or. Bin lunch un rato na Sizzle, na Gloria, un bon kuminda, un bon Caribbean pasta, un shrimp pasta, un grilled skirt steak, un chicken wings, òf un salada, òf tambe un keshi yená, un funcha sa ku keshi. Yega serka nos te ku dies or nos ta habri, diesdos or di merdia pa lunch i nos ta habri te ku dies or di anochi. Lucho Towing ta tackle bo auto pa bo. Lucho Towing ta tackle auto, yuda bo ku servisio di forklift si mester i tambe truck pa mudamento. E laboratorio familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Hasi bo tèstnan pa bo kontrolá bo kolesteròl, bo triglicerides i tambe tèst di suku, tèstnan antigeno prostátiko. Tur esei ta parti di e servisio di un laboratorio akreditá ku normanan internashonal ku ta laboratorio familiar. Tambe. Keda korda bo riba Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Wega di mes y wega di jackpot. Esaki ta e casino mas bishita na Aruba, Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Olde Molen tambe ta ey pa bo. De Olde Molen ta ey pa bo. Asina ta, te cu tres ora di marduga tin ambiente memey di turistanan. Y no solamente. Esei pero tambe di un bon kushina pa bo saboreá un bon kuminda. Food Fair di Birkenstock, Sandalia ku bo ta buskando nan tine pa bo na Food Fair di Birkenstock. Buska di bo 583 35 11 pa bo hasi bo reservashon pa bo manicure i pedicure di backstage. Buska bo klásikonan di Birkenstock aya na Food Fair di Birkenstock, schuin tegenover di Setco Boulevard einan e ta situá. La Moderna, pakus di pueblo di Aruba, nan tin paña pa henter famia, e muchanan ku ta buskando un jeans skinny pa bo keda den style, ta na La Moderna bo mester ta, anto na un bon preis i bon kalidat. Esei ta La Moderna, pakus di pueblo. Nan tin tambe sapatonan Florsheim. Nan tin tambe e kamisanan guayabera. Nan tin kamisa ku dashi nechi, kamisa manga largo, manga kòrtiku, pa bo usa na trabou i tambe bo bai fiesta, etsetera. Flus pa mucha. Flus pa hende grandi. Nan tin shimis, blusa i karson pa damas masha bunita mes. Esei ta na La Moderna pa Cus di Pueblo. I Do It Center tambe ta warda bo na Sabaneta i Kamakuri. I tambe Super Do It Center na Shaba. Bo mester material pa bo hasi trabou di karpinteria, palo, lata, biga, plywood. Tur kos nos tin. Sheetrock, tambe e e e e heronan pa bo arma e sheetrock aden. Tur esaki materialnan aki nos tin aya na Do It Center. Pasa bishita nos, nos ta warda ariba bo. Yega, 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 nos ta ei pa bo. Tambe mi ke rekorda bo rato riba un bintisinko, e number di adultonan mayor. Si abo ta un hende grandi, bo ke hasi un yamada, bo ke kombersá ku hende, bo tin un hende pa kombersá ku bo. Yama un bintisinko i bo ta haya sa tambe unda tin aktividat Pa nos grandinan. Wington Home Center tambe ta habrí na Rudolf Arendstraat. Nan ta habrí pa bende bo tur loke bo mester pa bo restaurant. Bo mester di kos pa pone den kushina na bo restaurant òf na bo kas, weya pa traha sòpi, e prepará sòpi, weya, panchi pa hasa piská, steak, etsetera. I tambe pa bo traha un bon stobá, bai na Wington. Wington ta habrí shownan. Bo ta haya tambe kuchú, fòrki. Pa bo sirbi e bo clientenan, pero tambe pa bo corta bo berdura, corta tur bo cosnan. Si bo ke muebles pa bo casa, hermano, mira un set di sala bunita aki, hermano. Masha bunita mes, set di comedor, kashi pa kamber, kashi pa pone den cas, spiel pa bo saca bo selfie tur dia, wak con bo a keda prome cu bo sali for e cas, wak si bo holpis ta habri prome bo sali ora bo bisti bo carson. Ke men bo pasa pa idioot ifonan ta bende hotdog den pan. Ke men pa bo sa, pasa na Wintun, anto bai buska bo mueblesnan aya na Wintun. Trempan trempan awi nan meta di levre pa bo, kamanan bunita bo, kusinchi, etc. Tur kos nos tin pa bo, bo nachtkastje, pasa na Wintun. Nos ta warda bo i nos ta dilevre konan pa bo te na bo kas. Esei ta servisio di Wintun, tremendo servisio. Pasa na Wintun, nan ta warda ariba bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo mester un bon airco? Bai Cool Squad bai buska di bo. Bo mester un airco? Bai Cool Squad. Yama nan, nan ta bin delivery pa bo. Si, si. Yama nan. Si bo mester gas pa airco, nan ta bende tambe. Bo ta un hende ku ta service airco, bo no mester bin te playa pa kumpra gas of otro konan ku tin mester. Cool Squad tin tur kos. I si bo ke pa nan deliver bo airco, yama nan 583 6367. Candle oil, candle oil, candle oil, boter kora tapa preto. No lubida, usa un bon zeta pa bo motor di auto. Usa un bon azeta pa bo transmission di auto, pa motornan two stroke. Nos tine candle oil, e miho azeta. Boter kora tapa preto den tur supermercado bo ta haye. Clean Wheels ta limpia bo auto paden i pafó. Anto depende kiko bo kier. Bo kier un service, un, bo kier un, un, un labá normal, kaminda stofzuiger etcetera, limpia paden nechi nechi, laba pafó, laga bo auto shine shine pa bo keiru. Pero si bo kier un full service di limpiesa di auto, nan ta saka e stulnan, laba e auto su tapijt limpi limpi, Laba e stulnan, laga bo auto mane nobo nobo paden, esey ta Clean Wheels, shete 36, 91 91. Big Wheel Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba cu weganan di number di catochi cu dos, tres y cuater cifra. Caminda bo ta mira e logo di Big Wheel, ey den bo mester drenta pa bo cumpra y garantisa bo premio si bo gana cu Big Wheel Lottery. Tambe Ecotec tin bo baki sushi pa bo kas i pa bo negoshi. Sí, hasi uso di e servisio di Ecotec. Tremendo servisio ta loke nan tin. Tur djaranson, seis or sagradamente nan ta pasa ban di kas buska sushi. Tur djaweps nan ta pasa bani shop, buska e barí tambe, atari tambe den meun kare di seis ora i mei. Ke men esei ta servisio di Ecotech. Servisio tremendo. Taco Bell t'ei pa bo tambe. Kòrda bon, Taco Bell t'ei, bo por pasa saboreá bo chalupa, bo hard taco, bo soft taco. Awe ta Taco Tuesday! Kiko bo ta pasa? Bo ta kumpra un combo, bo ta agregá un taco pa solamente un sinkuenta bo ta hay'é. Si bo kumpra e combo, bo ta haya un taco extra pa un sinkuenta. Probechá Taco Tuesday awe! Lokura di taco! Taco Bell Santa Cruz. Patras di korte na Kini Kini Building riba Sasaki ta warda bo ku su Fiesta Fry Supreme, su soft taco, su hard taco, chalupa, quesadilla y burrito. Pero agrega un taco awe kumprando bo combo ke Taco Tuesday. Ya bo sa. All to Car ta bende bo bo autonan di koriente. Nan tin tremendo van di pasahero y tambe di karga. Barata barata, bon prijs, esey ta cu Alto Car di coriente 100%. Nan ta bende bo scooter tambe. Nan ta bende bo no solamente scooter pero tambe step y bicicleta di coriente. Yega cerca nos na Alto Car y cla bo ta. Campeon Self Service ta warda bo awe, bin busca bo pargo, parguito, ben busca bo pargo, bo pargo ta warda bo. Aya na campeon shownan bo pargo na mochi fresco fresco bo checheibi tambe saco di checheibi yen di pisca bo pisca cora di plato y tambe bo mahi mahi tambe ta warda bo bo mahi mahi si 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 bo mahi mahi dorao tambe nan tin pa bo wowo di boyo mochi grandi mane bo gusta wowi boyo fresco bay busque na campeon nan ta warda bo y e siboyo pica tempera tambe ta warda bo tres ora y media ta cera. E pan dushi ke drigidek, e banana pa bo hasa pa bo saboriá ke dorau manera bo ta mir'é aki. Esaki ta e mahi-mahi, e dorau. Bai buska di bo. Tambe si bo ke pastechi, kroket, ham en egg, no ta problema. Pastechi, kroket, ham en egg, tin'é pa bo trempan trempan. E malta refresco, e juice, i nan tin'é tambe pa bo. Pasa bishitá nan, nan ta warda ariba bo. Aruba, laga mi dal un slok di awa aki, bo mesa. Esta doshi amo, koki ta baha bon awa ku ijs. Doshi amo. E hende ke men ke e e e ku e fota kalor. A bisa nan si, nan tin rason. I pa kolmo mi airco no ta fria shen shen den auto. E ora mi lomba tambe ta soda. Anto e ora ei mi tin ku bai papia ku mi amigo Lionel Semerel aya na na Dasem Services pa mi hiba e auto pa mi pa nan tira un bista riba e airco pa mi pa asina nan pone fria friu friu aya na Dasem Services ku ta keda na Cero Cristal hombre. Hombre ki ta prepara drecha bo airco i auto pa bo zuiver zuiver. Layo, mi ta bin pa bo tende. Bisa bo señora mi ta biniendo ariba awe pa bin trece auto pasobra e airco no ta fria manera mi ke. Ante ora ei ke kalor aki e ta fastioso no, bo mande? Ya bo sa. Pero laga mi ranka sali awe ku algun informashon. E prome informe ku mi ke trese pa e komunidat di Aruba ta riba e di dos dia ku te ainda e personal di di DOW no tin fin di yega pa asina wak wak eso si awe no tin nada mes brother. Ah, dos. Ok, bon. A ver, dos tin. Dos. Bo amigo. Como se cai? Bo amigo, bo amiga ta. Eh, lo que bo ta mirando aquí nan Aruba ta imagennan di awe. Ayera ma pasé caba. Pero awe ainda e hendenan aparentemente no tin solucion pa e porkeria di awa sushi Kontra tur e higiena ku ta sali den e área di Palm Beach. Fis! Stinky! Ta e palabra ku mi tin ku usa pa esaki. Ayera mi a trata di tres'é den un tono un tiki mas suave. Pero dor ku ainda no tin manera pa solushoná e problema aki, awor e awa krusa bai tur dos banda. E ta ayera ta krusa kaminda, ta bin bani pariba. Awor el a bai bani pabou tambe. Ke men awor ki tin dos plas di awa, awa preto. Manera bo ta wak aki ta awa preto, hole stinky, fis. Bo kontra tur higiena ku tin. Anto hendenan ta krusa bai traha e banda of turista pasa nan tin ku kana den e awa sushi aki. Awor kiko mi ke bisa bo? Kon kon e departamentonan di gobierno kon responsabel nan ta? Por ehempel departamento di medio ambiente. Esei ta un. E departamento di higiena. Hermano. Huh? Gisbert Boekhout, bo ta, bo ta, bo ta buska yerba di caña. Bo por check esei un rato, Gisbert. Dal bo sombré. Aha, hasi bo. Bisti bo sombré. Subi kaya bai mira Palm Beach. Wak kon turista mester kana den awa di riool. Awa preto, holy Awa stink. preto, esei turista. Wak turista nan kita hende ku ta paga miles di dòler pa keda den Marriott ku Ritz Carlton, pasobra nan ta Marriott ku Ritz Carlton tin. Anto mira aki shon. Bo ta kere esaki ta Aruba ku boso ke bende. Asina boso ke bin ku mas turista. Quality! Quality! Come to Aruba anto smell the whatever. The BS on the street. The human BS. Pasobra nos tin ku bisa nan ku na DOA nos tin un departamento ku ta handle riolering i awa preto ku ta inkompetente. Frank Benita, unda bo ta? Dos dia di awa sushi, preto, hore stinky den e area turistico, Frank Benita. I abo ta cobra bo salario loke tog, bo Ta ta worry. keiro den bo auto day un shete dos, hasta cu famia tin biaha tambe. Ke men bo bo no ta worry, pasobra si bo tabata traha den sector priva, Keremi. masha dia bo nomber sali na DPL pa busca trabou. Pero pasobra bo ta den gobierno, Ku bo traha o bo no traha, Bo ta kobra bo ta kobra tòg. tòg. Bo ta kobra tòg. Ta p'esei Hulanda tin ku tuma over di e pais aki. Pasobra na Aruba e ministernan no ta kapas ni pa handle awa i pupu. Awor nan ta rabia ku Hulanda. No, nan ke outonomia. Ata nos outonomia aki, rumannan. Ate aki. Ata nos outonomia. Tur na un, ya bo sa. E resto bo mes por Bo mes por yene. Yene e resto bo mes pa despues un haya karta trobe. Greg Peterson. Bo por pasa e banda pasobra bo ta. Bo ta wak tur e UTV-nan ku e ATV-nan ku ta pasa. Bo ta keiru tur kaminda, bo ta manera chupadó di Ursel, abo ku Geert Rep, bosan por bai hike, awe tardi boso por kana mantení bai hike un rato banda di Palm Beach Plaza. Wak si tin parha ta bin bebe awa Bai wak si tin parha, bai wak si tin yerba di kaña. Por fabor, boso dos kana pero kana serka serka dje kaminda. Pa ora e auto pasa. Pa auto auto pasa nan por yena boso ke awa ei. Pa boso nan por bai na Ursel bisa, Minister, minister, bo tin ku hasi algo. Pasobra esaki ta algo pa ministro di medio ambiente. Klaro, esaki ta algo pa Gisbert Boekhout. Esaki ta algo pa DVG tambe, by the way, Sigur no, danki. higiena, departamento di higiena. By the way, danki. Esaki ta algo pa DVG, Higienische Dienst. I dikon mi ta bisa bo? Pasobra ora ku un hende ta pone un pòmp pa muha su matanan den su kas, pa e pa pa a muhé mata ku awa i pos, ku sali un tiki holó, bisiñanan ta yama i polis ta bin. Ya, polis ta bin. Anto si bo no koperá, polis ta na bo but. Ora bo ta laba bo kurá, òf bo ta laba bo outo, òf muha bo matanan, anto diripente awa bai riba kaya, anto un bisiña ta disidí òf polis pasa, nan ta para i bin atendé ku bo pasobra ta prohibí pa manda awa riba kaya, ta prohibí di muha mata ku awa i pos pasobra ta hole stinki, ta molèster riba e bario. Pero aki. Departamentonan manera DVG a tapa nan freaking wowo bira cara pasobra ta gobierno ken tin e cohon pa bay atende cu gobierno riba esaki. Departamento di higiene boso por lanta boso atras anto bay bisa gobierno hallo DOW wak cos aki e coki ta vies malo pa salud di hende y hopi malo mes pa e area. Pero dos dia caba shonan. Pero laga ku Patrick habri su pòmp, anto pone un pòmp pa muha su matanan ke no tin, bueno, tin mata den su kurá, pero p'e muha e matanan un dia ke tin den su kurá, anto e ora ei lo bo tende mesora kualke bisiña rònt ta bisa, ey, ta hole stinky pasobra ta usa awa i pos. Polis ta bin atendé kuné, promé biaha nan ta atvertié, di dos biaha nan ta bute. Bo ta komprendé? Pero akinan no. Ken mester karga konsekuensia akinan? Frank Benita ta bo seccion. E awa aki tabo tin cu handle paso tabo ta esun responsabel. Abo no ta abo nos ta paga pa Anto si. awo ki nan ke privatise anto nan ke pa e bay bira hefe. Jesus. Bo por handle ni esaki. Ni esaki bo por handle ruman. Pero basta bo ta keiro den un day un shete dos na grandi bay supermercado pasa aki pasa aya ta keiro na grandi. Bo CV ta hopi bunita meneer Benita. Bo merece un premio, dos. Dos Pa por, pa por ser caso bo perde prome. Esaki ta politicamente señora Evelyn Wever Croes ta responsabel pa maneho di DOE y maneho di infrastructura. Nos a spera cu señora Evelyn Wever Croes bo pone atencion na e realidad aki. Nos ta bibando den un tu tene aki. Sea bo ta avp bo ta mep. Un cos bo ta sigur, e pais ki ta bayendo bon danki na turismo. Tur hende caba, no turismo bay bon, turismo. Mira kon bos ta trata turismo. Esaki ta den porta di hotelnan. E imagennan ku bo ta mira ku ta nos mea graba e mainta, speed mea bai, ta turistanan ta. Ta turista ta kana den awa di sushi di riool, awa fis. Anto nos ta gaba ku turismo. No, nos nos ke bin ku Sint Regis. Nos ke bay turista di cinco strea. Pa ora otro hotel keda kla, sa bini un fontein bender. Pa ta komprende, paso, pero nos no tin un maneho di awa preto. Nos no tin ne. Paso nos tin poko inkompetente di DOW. Hendenan ku ta pa gobièrnu so nan por traha. Nunka den nan bida nan por haña un trabou den sektor privá paso den nan proeftijd nan no ta kita nan, nan ta skòp nan afó. Kita ta un otro kos, bo tin ku skòp nan afó. Paso un hende inkompetente un por tin un ròl den DOW. Mi ke Malon Cruz, come on. Abo ta biba den nòrt tòg? Bo ta suppose bo ta haña holó. Si e kos aki ta pasa dilanti bo kas, Marlon Cruz, kiko lo bo a hasi? Lo bo a regl'é mesora? Pero ya, esaki ta dilanti bo kas, esaki ta dilanti nos sektor hotelero. Anto ori bo no ta wòri, pasobra abo ta kobra bo salario fin luna tòg. Si bo drech'é òf bo no drech'é, ta meun ko. Pero di ki nos tin na bo, Marlon Cruz? Kiko e pueblo tin na bo? Mi ke men, na mal papiamentu bon ingles nos ta bisa, have a heart! Have a heart! Bo mes no tin bèrgwensa di bo mes? Puntra bo mes tin bia, ora bo lanta mainta ku bo bai skeiru bo kabei den spil, bo wak bo kar, bo no ta sinti manera, ay no, mi ke trabou aki mas paso mi por manehá DOE, mi por manehá Bubali Plaza, mi por manehá Agua Preto, mi por manehá esaki, mi por manehá esaya, mi tin miedu di gobièrnu. Pa mi bisa tres dilanti den Meneerstraat mi tin ku bisa uno, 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 pasobra mi tin miedu di bisa tres pa nan rabia ku mi. Awor, tuma honor na bo mes, no? Bo ta, bo ta kere bo tin ku laga e pueblo pasa den un semehante bèrgwensa? Bo tin e pueblo di Palm Beach, e pueblo di Nort bibando den un situashon ahigiéniko dos dia pasobra bo no por drech'é, pasobra boso no ta kapas. Bo tin yen hende dos man lens a traha banda di bo den DOW. I ni pa bo bisa laga mi paga un kompania di sektor privá ku tin eksperto pa nan si hasié. Bo ta kon keda man man cruzá no wòri awa Diego sushi awa Derlo pretu. ariba ku okey di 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 Frank Benita habi sluis laga awa sali ko En a bira bes ku hot bo kit'é. nan a premi'é ku otro departamento a Ba base mete hefe. otro departamento. Bo sera kit'é di. Paso e ta e ta e tambe gusta e tambe gusta kore den outo di gobièrnu por nada. Paso esnan ta haya outo di dins pa nan bai kas kuné keiru hiba yu skol bai supermerkado. Esei ta e bida ku nan tin. Esei ta e bida ku el a siña for su tata den tempu ku su tata tambe ta traha na DOW den felis memoria. Asina nan ta ta nan bida. E tata ta meskos ke mende el a fusha yu, tempu di avp el a bai yora serka Benny, Benny a duna yu trabou i esei ta loke tin awe. Pero ban wak kiko ta bai pasa. Pero esei no ta e uniko problema. Tin hopi No, kos mas no, pasando. no, no, no. E Tin mas pais kos ki, pasando, pero pais ki. Mare ku e awa sushi tabata e uniko problema. Mare. Pero e lista ta largo. E problema ta cu na DOW nan no ta nan no ta competente pa dreche, pero nan no ta competente pa drecha hopi cos mas. Pasobra nan ta bisando nos na Columbusstraat, mi ta mi sa cuanto siman ta bay pobrecito Checkpoint Color, nan a bay pa pa drecha e lugar pa embellece pa yuda Checkpoint Color nan a mate. Un par di siman mi sa cla. Nan a mate lunas ta bay pa un caya chambon. Palm Beach tambe. Nan por. Awor nan ta yama nos bishon sa Palm Beach meunko. Meunko pobrecito Lalo un bo yega su cas paso paso. Kan na pia di chais kai den buraco ku su hilchi halto. E su hilchi halto kora e por kai e por kai den buraco. Lalo cruza por cruza. Anto e ora si si malon e ora si bo ta bai glamour ta bin mane un hulk riba bo. Paso ta su ruman muhé chikito ke men e bo yega su cas Pasobra Malon a koba buraco dilanti di su cas. Anto ora tin cu pasa cu sapato hilchi alto cora tur dia tokok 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 tokok. Cora ta? Cora, cora, e pasa e cabey no. Tokok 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 ta bay su cas. Ta berguensa. E pober hendenan di bingo un boca na sen pasobra e caminda cera. Pero Malon no ta worry, e ta drumi bon na su cas. E ta gana scal dieseis cu 25% riba dje. Manera ta bisa na ingles, rain or shine. Si bo tabata traha den sector priva, Marlon, lo a baha bo salario. Nel lo bisa bo, who cares, who cares? Pero ora bo sta ambtenaar, bo no ta worry. Anto ki ta pasa? E politiconan tampoco no ta worry. Anto ora Hulanda bin bisa, ey wel, nos si ta bay hacié, no, no, autonomia. No, Hulanda keda afo. Keda afo, autonomia, nos mes por. Nos mes por. Nos mes por. Nos mes por Dos ateli. dia, mi ke Ah, men, bisa bo. abo mester koi bo bo hos pump e awa riba kaminda, dos dia largo, Boso ta wak mester ta pasa. bai ku un truck koi e awa bent'é den e kai di Malon Cruz e resti mitad den e kai di Frank Benita. Den su kura di kas, bai ku un truck, bent'é! Bo ta bai mira kon lihé nan ta dreché. Pasobra tanten ku e holó no ta yega den nan kamber, ku ora nan señora bai na kurá bai kolga paña na kabuya, pa ora nan bai Miami ta bisti nan boxer short e ta hole pupu. Tanten ku no ta asina, anto e ora nan no ta wòri. Pero nan mester hasi nan kaya hòt. Mester hiba e problema den nan kas, dilanti nan kas. Pa nan sa ku tin un problema. Anto e ora, ah, la tin un problema den Palm Beach. Ah, wèl, laga mi dreché. Paso nan no ta wòri. Nan no ta wòri. Mahoso, den parti Mahoso, si. Anos ta kampion di mundu ku tin e ámtenarnan na kabes di departamentonan ku no ta sirbi. Esei poko di mi a bisa, mi ta bai ripitié. E grupo ku a bini di hulandesnan, ku a bin pa e e koi ku Aruba tin ku kumpli kuné. Ta koe mi koi ku nan a bin kuné ku Aruba tin ku kumpli e landspakket. Nan a reuní ku tur e hovendiensten. Pa wak kon leu nan ta ku kumplimentu. Bo sa kiko ta e verslag ku nan a manda? Nan no a manda un verslag bisando ku departamento A ta kla, departamento B ta kla, departamento C ta kla. No. Nan a manda bisa gobièrnu ta kon bo ta hasi ku hovendiensten asina inkompetente, ku e gran mayoria, mas ku mitá, No ta ni komprondé nan ròl komo direktor, nan ta komprondé hulandes na drechi, nan no por hasi landspakket. Na kia meti un? Gobièrnu mester paga kompanianan i ofisinanan privá, accountants kantor, pa yuda algun departamento di gobièrnu. Pero dikon boso no ta kita nan? No, avp pone seis, e mep a pone, ke a pone, ke a pone nan. Nan ta hende politikamente poni, e ta famia di ken, ruman di Speed, prima di Patrick. No! Si nan no ta sirbi, bo tin ku kita nan. Pasobra den sektor privá asina nos ta hasi. Bo ta shape up òf bo ta shape out. Pero den gobièrnu no. Bo ta shape up. Ora nan bisa bo shape up den gobièrnu kimen bo ta un promoshon. Bo ta bai ariba. Por ehèmpel, un guy a hòrta den loto. Mal maneha loto, nan di kuné shape up, el a bira minister. El a bira minister, anto nos a hasié minister di hustisia interino pa e bai instalá e procurador general. Un dia bo ta na bui, un dia bo ta minister. Asina nos ta, einan nos ta na Aruba. Einan nos ta na Aruba. Anto bo sa kiko ta e doló? Anos tur a hasi esei. Anos a permití pa Aruba yega unda ke ta. Ta parse ora hende bin bisa mi ke, no, pero Patrick, autonomia, bo ta komprendé Hulanda. Ami ta hari nan. Ami ta hari nan pasobra nos ta unda nos ta awe, pasobra nos mea poné. Nos tur, un mas ke otro. Anto nos no por regla niun problema chikitinan. Pero mi ke bisa bo esaki, Speed. Tin un notisia pa bo. Oké. Ami tambe tin un par pa bo. Pasobra dip, Directie Infrastructuur en Planning, a saka un bekendmaking. Esaki ta un modus operandi nobo. Ora nan ke yuda hende, nan ta saka un bekendmaking. Anunsia un ko, si, nan pone den korant kaminda, 24 ora tambe. Nan ta pone, nan ta bisa bo, ah, si bo no gusta, bai korte ku mi. Hopi bon. Anyway, mi por konta bo un storia masha largu, pero e storia kòrtiku ta ku gobièrnu disidí ku LG. Smith Boulevard 84, ku ta e eks edifisio di ofisina di duana, edifisio bruin banda di Renaissance, banda di Wind Creek. Den pasado Speed Abo ta kòrda, a tin hopi interes pa kumpr'é. E tempu ei Metacorp bes kier a kumpr'é pasobra Metacorp tabata doño ainda di Renaissance. Segun na 2014 ni Metacorp a bende Renaissance. El a bende ku e indionan. El a bende ku Wind Creek. Pero e tempu aya Meta me kier a kumpr'é pa brei uit pa traha kome ku ei parking garage ku rek en mall no por. Tempu bin ku poko venezolano tambe ke kumpr'é, ken tambe ke kumpr'é, famia di ken ke kumpr'é, tòrò ku ken bolbe no a bend'é. El a bai el a bai segun mi asta fin di esei tempu di Benny Djivinger pa buska un be un mihó beder tampoko e no wòrdu bendí. Mi no ta kòrda Segun dikon mi nan ta pidi muchu plaka. e no wòrdu bendí. Nan ta pidi muchu plaka. Deowei a hasi un un kalkulashon un komo ta yama e koi un un. Taxatie, anto sector priva ta haña ke taxatie ku DOW a traha ta demasiado halto. Ami no sa kuantu DOW trah'é, pero ruman, einan e tereno, e lugar bo tin ku bash'é abou, mi ta komprendé bo, pero e lugar ei, e tereno ei ta krèm de la krèm, ta dilanti hotel, dilanti lamá, dilanti tur kome. Kiba kere bo ta bai hañ'é na bintisinko florin pa vierkante meter? Bo ta bai haña ku krèm de la krèm. Oke. Nan no a keda kla. Den pleno kampaña, skucha ki mi ta papia ku bo aki, den pleno kampaña, Minister Xiomara Maduro ta bini briyante idea pa duna Bohama. Paso Bohama ta bai swap. Sí, mi ta kòrda. Un, un, un edifisio ku gobièrnu. Kiko men swap? Bohama ta bar, ta bai Barcadera, e ta bai traha, esei ta un kompania di konstrukshon Bohama ta. E ta bai traha un edifisio, aparentemente manera ku e, e specsnan di duana ta, manera nan kier, anto basá riba e suma ku e ta bai kosta, algu di mas ku dies miyon, no ta un koko, no ta un edifisio chikitu tampoko, un edifisio grandi. Anto e ori e ta haña DOW kantor. Por nada. Esei ta su pago. Ke men gobièrnu ta haña un edifisio regalo na na Barcadera serka di waf unda duana mester ta. Anto e ori Bohama ta haña edifisio ei anto e por hasi kiko kuné no. E ta kohe kiba kere ta bai hasi kuné. E ta bai kohe e ta bai bende ku Renaissance. Pasobra ken mihó ku Renaissance ke kumpr'é? Ta den porta di Renaissance. Awo e koe no bai dor. So bo mester komprendé ku si ta asina kos ta bai, anteori nos tur ta bai swap no. Anteori bintikuater ora dòt kòm ta bisa gobièrnu, awèl mi ta bai traha un edifisio pa bo pa wak di polis. Anto na mi e edifisio bieu den Wilhelminastraat ei unda ku tabata banko e promé wak di polis di Aruba. Duna mi pa mi kambi'é, pa mi restour'é, pa mi nos konserv'é. Mi ta traha un pa bo, bo ta na mi esei. Fácil toch? Nos tur por hasié. Speed tambe por hasié. E ta bisa, Kiko boso mester? A boso mester un edifisio pa economische zaken? Awel bon, ta traha un pa bo, anto bo ta na mi edifisio ku bo tin awor. Prime time zone. Bo komo un, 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 Of un prime zone. Prime zone. Fácil toch? Pero un ta Xiomara mester a inventá e koi. Nos mes por a invent'é. Pero segun Marco, na Peru nan ta sera bo. Ta p'esei presidente di Peru bai sera p'e weganan aki di swap. Awel nan a bai purba swap. E no bai. Paso Directie Wetgeving na Aruba bisa nan prrrt! Ruman ta cual ley bosnan a bai miri nan? Paso ta cu yama nos amigo Speed tin un amigo cu yama Nio, dominicano, shen aña amigo. Nio. Nio. Modesto de Jesus. Niño di Niño, niño, niño di la Michalila. Te Michalila tin un amigo niño. Ta parti pan. Anto, la comunidad prome. La comunidad, net nan. Dor di la comunidad ta bin Michalila bira amigo cu nos. Anto, ora nos haci joke cu ne, bisa, Ey niño, tal co, tal co. Anto, e ta bisa nos a la dominicano, e ta bisa, y e facil. Anto mi ta cora riba niño, y e facil. Traha un edificio, swap edificio di douane cu ta costa millones. Anto nan e porco su rabo a krul. Pasobra duana bisa, ah no, ami ke un edificio asina aki, cu bista pa lama, cu kico, cu stoel, mi ke tal mesa, mi ke tal grandura di glas. Claro, e ke un bon cos. Pero e ora Bohama no a gusta mas, pasobra e ora e cos a bira caro. E ora e cos a bira caro. Anto e ora bin un guera. Pero campaña pasa, mep a bolbe gana. Esaki ta un deal cu a bay den campaña, no. Afscheidperiode di di mep. Pero danki na Reis mep a bin bek. Anteori mi ta kere meneer Leyenaar a bai bek mi sey ey ruman ko a para ban sigui ke deal. Aparentemente e deal ta rond kaba. Pasobra tin promesanan hasi aparentemente. Laga mi bolbe usa e palabra aparentemente. Pero den un bekendmaking. Dip ta manda bisa, so niun ministro un firmeta, logo di dip na pone ki pobrecito Marilyn Derksen tin ku bai karga ful e kashi ki riba su lomba. Dat het land binnen twintig kalenderdagen na de datum van deze bekendmaking, ku tabata dos di september, verdere stappen wenst te ondernemen in het kader van genoemd beleidsvoornemen. Dat het, dat het een ieder vrijstaat die zich in essentie niet kan vinden in het oordeel van het land dat voor de realisatie van een nieuw douanekantoor slechts Bohama Aruba NV als enige serieuze gedaagde, ge, gedaagde voor de uitgifte in erfpacht of verkrijging in eigendom van de betreffende percelen in aanmerking zou kunnen komen om. Om binnen 20 kalenderdagen na publicatie van deze bekendmaking een kort gedingprocedure aanhanging te maken bij het gerecht in eerste aanleg van Aruba. Dat indien binnen gemelde termijn een kort geding aanhanging wordt gemaakt, het recht om tegen al het voornoemde in rechten op te komen zal komen te vervallen. Ke men Gobierno ta manda bisa Paul Gielen di Wind Creek, Hermano bo tin binti dia pa span un kort geding kontra mi, pasobra ami ta bai duna bo hama. Mi ta bai duna bo hama un kop pornada pa bo hama bin drech'é, anto bin bende abo ei. Juist. Pasobra esei bo hama ta bai hasi, pasobra bo hama ta kontratista, bo hama ta un tin gebou ke ta hür ku ofisina. Bo ta komprendé? Bo hama ta den retail. Partij tin bon relashon polítiko, pero e ta den retail, e ta den commercial buildings, pero e ta den konstrukshon. Ke men e ora di gobièrnu ta manda bisa Paul Gielen kinan, Hermano, landa un kòrt geding kontra mi, please, pasobra mi no mi no por kumpli ku bo hama, pasobra mi hasi un deal ku nan den kampaña. Lanta un kòrt geding pa e koki para, pasobra si no den binti dia mi tin promesa hasi na Leyenaar lo mi tin ku dun'é. Ta sistema di goberná e koki rumannan. E koki ta un koi shouro. E koki ta ko pa hende bai será. Pero ya, PG ta bin nobo nobo. Pero PG, e koki ta koi shouro. Ku un gobièrnu ta bisa, no, mi ta bai swap edifisio. Traha un pa mi, mi ta naba esaki. Di desde ki dia? Desde ki dia tur edifisio di gobièrnu Pa esencia tin cu bay Staten, pasobra ta propiedad di pueblo bo por coy regala sua, bo tin cu bay bende, bo tin cu haci un aanbesteding caminda Speed, Patrick, Marco, tur hende por participa. Di unda sali cu ami ta dicidi cu mi ta bay duna Bohama? Awo si Wind Creek ke cumpreo? Awor si un kompania grandi manera Romar ke kumpr'é, Metacorp ke kumpr'é, Harry Koeman lanta loko e ke kumpra esei tambe, pasobra el a kumpra henter Wilhelminastraat e ke kumpra esei. Dikon no por? Dikon no por? Si Frensel Gil bisa bo tene ki AIB ta bai kumpr'é pa nos hasi parker garage kobra bo un florin dos pa bo parker den playa. Dikon no por? Dikon ta Bohama so ta hañ'é? Anto e koki ta bai end up den korte. Pasobra nos a konfirmashon awe di por lo menos un partido, mi no ta bisa ken, pero un partido ta bayendo korte. Pasobra esaki ta un kos, esaki den tempu di mucha nos ta yama e wega i ladron, pero ku propiedat di pueblo. Si minister Xiomara ke bende su kas, e ke swape ku un hende, no ta problema, ta di dje su kas ta, e por swape, ta oke. Pero abo no por swap niun edifisio di gobierno, no ta di bo ruman. E e e swap ta ora bo ta troka, kambia of barter un luga pa otro. Ke men abo ta traha un ko, ami ta naba esun bieu, abo ta naba e nobo. Pero esun bieu ki Ta bal riba miliones. LG Smith Boulevard, banda di un di e hotelnan mas prominente di pais ki. E un zona di miles di turista. Caminda cu tin mi sa cuanto shen mil pasahero, Miyon, crucero. miyon. No, un miyon turista, pero aparte di un miyon cu ta bin cu avion, Esun un ta pasa par bai di bin. shen mil ta bin cu Mark Figaroa na apa, na waf. Corectamente. Cu no ta ki, no ta drumi na Aruba, pero ta bin, ta bai den e area di douane kantoor pa cumpra, bende, disfruta. Ke men, bo ke bin bisa mi, ministro duzi duzi, pasobra bo a manda sunchi pa mi, bo manda bisa mi no stima bo. Nos tambe stima bo, minister. Komo hende, nos stima bo. Pero komo mandatario, ora bo faya, mi tin ku kuestioná bo, minister. Oke, esei ta pone ku bo no ta invitá mi bin bebe, bin bebe ta kome ku Mimosa. mimosa. I bin hunga seso sport. Mi no ta mind pasobra mi mes tin mimosa na mi kas, danki Dios. Mi no mester e mimosa di bo barati ku bo duna hende di prensa. Eh, pa nan bai lanta Guayabá Pa nan mañana. lanta, pero ya mayoria ta DJ di radio, entonces prensa ta un otro ko, brother. Pasobra ora bo pasobra mañana bo tin konferensia, Niun no bin. Ta kua prensa bo invitá Bo a anto? invitá prensa, pero su mañana ora tin konferensia di prensa, niun no Niun tei. tei. Tur ta Ah, ya. Guayabá ku nan mimosa. Awel nos. Bo no ta bin nunka tòg. Nos no ta bai bebe bo mimosa. Anto nos ta cuestiona bo ora bo ta haci conan dudoso. Bo no por coy un edificio di gobierno suape. Bo sa con bo ta hacié? Bo ta pone un aviso den corant bisando ki gobierno tin pensa, tin voornemens pa bende tal edificio. Tur interesado por fabor mustra bo interes, nos ta cuminsa na dies miyon. Anto. Anto di tur tin meun derecho. Pero abo no por bai sinta ku un anto bisa no, bo sa esun mas serio ta Boham. No! Pero Marlon Cruz sa masha bon pasobra DOW ta hasi kos aki normal ora ku tin aanbesteding. Ta tur hende ta bin, mi ke men, mi ta kens tòg? Tur hende ta bin ku envelop seyá, ta tir'é den un buzon, anto esun normalmente e laagste beder ta gana, pero tin bianan ta mira otro asuntu tambe, esun ku tin e mihó deal. E koke mester parlamento eigenlijk tambe. Pasobra ta edifisio di pueblo. Pero, rumannan, boso no laga ku ta pèta ku spiritu santu ku habri nos boka, no. Abo tambe komo pueblo, komo siudadano, yama bo parlamentario preferí. Yama e parlamentario ku bo a sostené. Lag'é sa bo opinion. Korekto. Pasobra ta edifisio di bo no ta bende, no. I kere mi, nan no ta suape por nada. Kere mi, i abo sa masha bon. Pero ta bo edifisio ta. Si nos ke bendé, ami ta ful di akuerdo pasobra edifisio ta na wèrki i gobièrnu tin plaka. Mi no sa si gobièrnu mester tin edifisio mes. Pero e ora bo mester bendé met eer en geweten i tambe ku tur eerlijkheid. Tur eerlijkheid. No ku un hende, no bo sa e e e ta skibi kinan, e ta skibi kinan masha bunita. E e e ke traha un e ke traha un kantor di duana nobo, mi ta di akuerdo ku bo, mester un nobo. E ta bisa ku entre 2018 i diesnuebe Wind Creek i Bohama a mustra interes, pero despues Bohama a sigui mustra interes. Er is geadviseerd voor Bohama te kiezen aangezien het initiatief van Wind Creek geen concrete oplossing aandraagt voor genoemde sedert 2016 aangekondigde kernbeleidsdoelstellingen van het land. Ma shon, abo ke pa Wind Creek bai traha un edifisio pa abo. Wind Creek no ta den construccion ruman. Wind Creek ta den hotel business. E kos ta ku si nan haya plaka, e plaka ta bai otro kaminda. Esei ta e kos. So Wind Creek ta bisa bo, pone bo prijs, ami ta pag'é. Pasobra e papia un papia dos, e indionan ta yena di sèn no. Ruman, nan a paga tempu di pandemia. Nan a paga tur hende Nan shen por salario siento. 100%. Magina bo, nan a paga 100%, anto esunnan ku a bin traha èkstra, nan a paga nan 150%. Wak esaki, edifisio bieu di DOW a bai via openbare i ku taksasi di Rosenstand. Taksasi rapòrt. Esun bieu di DOW pa bou ya. Sa hoki ata ku Ata ku apa kere. Oh, wak, esun di apa ku ata tambe a bai un manera diferente, pero bo por tuma dangi na malu. E ta para einan, nan por a bende niun alma un ke kumpr'é, e ta bende ku gobièrnu. Apa ta gobièrnu, ata ta gobièrnu. Plaka no ta bai pa Ronella, plaka no ta bai pa Mark, e plaka ta di gobièrnu. Ke men, mi tin problema paso ta sako links pa sako rèks. E úniko diferensia ta ku gobièrnu no por fia. Apa por bai fia, ata por bai fia pa drecha edifisio. Bueno, mester fia, nan tin. Nan tin, pero ban pone nan ke fia. I apa tin un proyecto basta bunita ei di Port City ei den Tapara ku sa ki dia nan ta bai lansa pero tin un kos ta kusina. Gobernacionnan di berde pa hel ei nan Segun keda mi, kla. segun mi si mi no ta kiboká Glembert Cruz a kuminsá ke koe. Si no ta Glembert ta Eddie Briesen pero un di dos a kuminsá ke koe Port City. Pa bo tin un bista kuantu aña pasá mi ta skuchando e nòmber di Port City pero danki ke e ke hasi awo e ta basta leu tambe. Anto yori e e unda ku bo tin e ofisina di apa ku bo tin e kue mi ku ei? Bo diu keda kuminsí papi. Mi ta mi skuchando bo. Pero bo ta wak mi. Kue mi ku halte ei? E kuststation. Kuststation. Anto bo tin na aeropuerto? Toren. E toren ku tin di waf, pa nan waf barko, e ta bai. E ta bai den Port City. Ke edifisio grandi ei ku nos sa unda unda Sinterklaas ta yega, e ta bai den Port City. Por ta bira ofisina, hotel. Casino. Anyway, mi sa kinan ke hasi kas. Anto yori apa mester di otro edifisio, anto yori apa ta bai di edifisio di DOW. E ta mata niun hende pasobra edifisio di DOW tin si si mi ta ekiboká komo dies aña para einan bashí, poko di nos mes a informá ku tin adikto kuminsá kibra drenta paden. Adiktonan ambulante ta kibra lugá drenta bai paden i m'a bisa nan, tende aki, bosnan a keda drumi, nan ta pega e lugá na kandela. Den nos trinta aña di eksperensia, Speed ku mi mira kon gobièrnu a kumpra e kas di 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 famia Arends i nan den Wilhelminastraat, keda lèpi riba dje, nan a peg'é na kandela un par di bia pa ora nan bai drech'é, el a kosta un mionada pa drech'é. Unda awe ta nos edifisio di senso sivil i regi senso i registro sivil. Ke men gobièrnu ta kampion pa kumpra nan, ako keda parai. Pero ban wak awor si nan por yega. Un akuerdo pa esun di apa. Pero esun aki ta pa sektor privá ta ruman. Esaki ta nada ber gobièrnu. Esaki ta sako links pa sako rechts. Esaki ta di pueblo pa sektor privá. Anto e sistema aki di koy un kos pone den korant, bekend maken, mi ta bai bendé, si bon gusta bai korte. No, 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 ta dibe tanto, ba trahé? Ta ku bo plaka pa trahé? No. Anto e por bai asina kinan. Nos a spera ku e partidonan den oposishon por hasi pregunta, lanta fe soño, hasi pregunta. I e gremionan ku ta ku ta sinta den skochi di gobièrnu, si bosnan por puntra gobièrnu, what is what? Pasobra e koki maneho di shouro. Kere mi, ami mak mei koki nunka. I si e kos aki pasa, ta kuminda bai landsrecherche. Kere mi boso asina ki bo no ta bai maneha e pais aki. A bira un norma shete minuut rumannan pero ayera ta tin reunion den Statenspiegel. Ah si si, pero prome ku bo bai den parti ei Patrick, mi kier ta unda mi a keda wori, dame wak nan. E awe mainta nos amigunan di guardacosta tabata aktivo. Nan a bai, nan tabata aktivo. Benny chek un video ei. Meneer, meneer Flanahin tabata na kabes di e control ku ta tin ariba boto Teresa. Dos pober piskador Nan a mira, nan a mira mi amigo Edwin Dania y Milo Matos como Pablo Escobar. Anto mardu, nan a sali era tardi bai piska ku e boto Teresa, ta mira un lobster boat, e persona ku tin e boto pará na Wafi Rancho. A tin nan me unda ku la yega nan? Si, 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 yega drentando boka di waf aki pa waf pa drenta yega Wafi Rancho, e e Metal Shark. Meneer Flanahin ku ta na kabes di e grupo e momento ei a bisa nan bamba e bote ei. Nan a bin djariba bala bala, awa ta spat, nan a sende sirena, zwaai lei, wiu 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 wiu. Bo sa manera ta manera ta bote venezolano nan a mira ta bai bai sùit bèk. E ora nan a abordá e boto. Nan a bin aden ku tur respet, bo mesa e dos piskadónan aki, mi amigunan Milo Matos i Edwin Dania ku ta e kapitan, doño di e boto, e tabata basta kansá, pero el a koperá shen por shento, e boto a bin aden, nan a parker e botenan, mar'é, mi mes den boto ku nan, mara boto, mi bròder Rudy Kelly tambe ta tei, un par di hende a bin kumpra piská tambe, pasobra e peska bai hopi bon, nan a kohe mas ku un jùk di piská, un jùk i mei di rondo ku kapitan. Ke men a kohe basta piská. I den e momento ei ya tin dos persona di wardakosta sinta den e boto ta kumsa tira bista wak si tin algu ku ta robes. Ta mi amigo Milo Matos sinta einanan. Hendenan di Babou, piskadónan di hopi aña, hòmbernan di setenta aña, nei setenta i piku, nan dos a misa, nan ta hende grandi, pero asina men nan ta sali bai diatardi bin paso awe nan yega diesunor di mainta nan yega. I wardakosta bin djariba manera alma malu ku sirena, manera Flanahin a bisa Ku, bon, ku tur e rèspèt, el a pidi nan dokumentonan. Ora e di oke ta kla, e otro kolega bisa, no, no, warato, nos tin ku bai koba mas profundo pa mira kiko mas tin ebou. E ora nan bai habri tapi motor, nan a habri e diferente área den e boto, kontrolá tur kos i atendé ku, bo mes sa, mientras tanto e klientenan ta pará i nan ta wara, tin algun hende ku tambe Sa bin e área di Wafi Rancho no ta ta kontentu, pero Edwin Dani bisa no, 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 laga nan trankilo, keda ketu, laga hende hasi nan trabou. I despues di esei, meneer Flanahin ku tabata na kabes, e gai di Lombe ei, segun mi ta, el a, el a bisa, el a bisa nan, wak nan ta yuda, asta nan yuda, nan yuda baha e jug. Jug ta basta bisa asi. I nan ta tin un shen kilo di piská e momento ei. Nan kumpra nan kaba? No, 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 nan mesa, e hende nan bin riba nan, nan a bai ke piská. Ke men, mira ki ora ta hisa jug aki. Nan di mihor nos koperá. I despues bou di e jug tambe tin un otro tapa mas, nan a haba esei tambe pa nan kontrolá tur e nan wak si tin kualke pakete skondí. Despues ku nan a pasa ta piska henter atardi pa nochi pa mainta riba alta mar pa sùit ei. I ayer anochi era tardi lat ora ku nan a yega hankra, tambe guardakosta pasa wak nan, pero Nan no a subi e boto. Nan a djis pasa nan, nan a wak nan, despues nan a kohe. Ora ku nan a bin bek awoki, nan a bin bala bala djariba, bin subi a bordo i kontrolá e boto. Despues di esei, nan a gradisí nan pa e bon koperashon. Bisa nan, Tur kos ta okey, tur kos ta na òrdu. I na final di esei, nan a subi bek nan Metal Shark i nan a sigui nan kaminda pa kisas hasi otro kontrol mas. ariba otro embarkashonnan ku tin. Esaki ta a tuma lugá awe mainta djesonor na Wafi Rancho ora ku nos amigunan di Wardakosta a yega i a abordá e boto Teresa ku nos amigunan Milo Matos i kapitan doño Edwin Dania i tur kos tabata na òrdu. Bo ta kere ku bo ta kere ku Milo Matos ku Edwin Dania ku nan setenta i piku aña tin gana di bai será den e temporada aki? Hermano, mi ta kere ke men pa bo tin un bista mas o menos kon tur kos a kana awe na Wafi Rancho den oranan di mainta. A bira un or mas 12 minuut bayendo bek na edificio Douane pasobra mester mientras cu Speed cu mi ta papiando Informacion ta drenta. Mas hende di patras di nos redaccion ta fit nos cu esaki tambe. Ta resulta cu na maart fin di maart 2023 corte na Hulanda a tuma un desishon referiendo na loke nan ta yama e Didam Arrest di 26 di novèmber 2021, ora ku un gemeente na Hulanda a disidí di bai bende un pand monumental di gobièrnu hulandes ku sektor privá. E vlei no ta subi, rumannan. Ami no sa ken a hinka koe den kabes di gobierno, mi sa kua koordinador ta buskando manera pa gana e loto, pero no ku nos sinta akinan. Pero bo tin puntra mi awor kiko ta e Didam arrest. Awel, den korto, in het Didam arrest, een daaropvolgende rechtspraak, is bepaald dat overheidslichamen op grond van artikel 3.14 di e BW, nos Código Civil, bij het aangaan en uitvoeren van privaatrechtelijke overeenkomsten de algemene beginselen van behoorlijk bestuur, waaronder het gelijkheidsbeginsel, in acht moeten nemen. Gelijkheidsbeginsel ke men si Speed ke kumpra i Patrick tambe ta interesá, bo ta trata nos dos igual. Bo por trata Speed mihó ku mi paso e ta madeirense i bo por trata ami mihó ku ne paso mi ta di kashero. En ta bai asina ei. Bo ta pa e lei hulandes, na Aruba tambe, nos ta papia di gelijkheidsbeginsel. Het gelijkheidsbeginsel brengt mee dat overheidslichamen die bijvoorbeeld grond willen verkopen, mededeling, mee, mededingingsruimte aan potentiële gedaagden moeten bieden door middel van het organiseren van een selectieprocedure. Deze selectieprocedure moet objectieve, toetsbare en redelijke criteria bevatten op grond waarvan het overheidslichaam de koper selecteert. En no mag sponsor voor de campagne. Tevens moet het overheidslichaam tijdig voorafgaand aan de selectieprocedure duidelijkheid scheppen voor de beschikbaarheid van het onroerende zaak, de selectieprocedure, het tijdschema en de selectiecriteria. Alleen, scucha bon kinan, dushi dushi. Scucha bon, señora PG tambe, pa ora ki rato bo tin pa toets. Alleen in het geval dat bij voorbaat op grond van objectieve, toetsbare en redelijke criteria duidelijk is dat slechts één serieuze gedaagde bestaat, hoeft geen selectieprocedure te worden georganiseerd. In dat geval moet het overheidslichaam het voornemen om de grond aan deze gedaagde te verkopen bekend te maken en daarbij motiveren aan het hand van welke criteria deze gedaagde gekwalificeerd als enige serieuze gedaagde. Awo, ora bo skucha kiko Hulanda ta skibi i mi lesa loke ku e abogadonan di gobièrnu a skibi kinan den bekendmaking, e ta meskos, no? Pasobra nan ta sinti e hit ta bin. Pasobra boso bai primintí bo hama, anto awor boso no por kumpli. Anto boso ta bai purba match e Didam arrest dor di kore pone un kos den korant bisa, ey, m'a hasi un bekendmaking, m'a pone, anto m'a kumpli. E no ta traha asina. As a matter of fact, un eksperto, kòrda bon no, Speed kumin di muchu skol. Pero nos amigonan si. E tereno ku gobierno i spesifikamente kinan Otmar Oduber i Dangui Oduber, nan a yama otro primo un tempu. No, no, un rato nan bira primo, nan ayo na huramentá o no otro Nan bira primo, despues nan bira enemigo. No, no, si Nan ta amigo ainda? Si, si, si. No, mi ta kere Otmar ta mep mas ainda. E tereno di gobierno ku Otmar ku Dangui a duna Sint Regis. Esun bani Rio. Bo ta kòrda ku nan di, Nos a seal the deal pa traha Sint Regis ei. Probablemente e tereno ei tambe ta kai bou di e kontenido di e Didam Arrest di aña binti 21. Paso ken a bisa bo ku ta Sint Regis, Walter Stipa so ke kumpra e tereno ei? Bo ke bisa mi ku Rio, Luis Rio no ta interesá pa pone un hotel banda di e aktual Rio? Bo ke bisa mi ku kisas Embassy no kere bai nan pa tin beach i awor tin un problema ku yerba di kaña di Ursel ku Greg Peterson? Bo ke bisa mi ku niun hotel no ta ke tereni? Kiba ei bo ta mira e Didam arrest aki na Hulanda e ta morde bo. E ta un kuchu ku tin dos banda. Gobièrnu awor ke kore kopia parti di e Didam arrest bisa no, ami ta kere ku ta un hende so tin ta bohama. Ken a bisa bo? Ken a bisa bo? Saka un aviso mi. Awor ku bo saka e aviso aki, awor bo ta bai mira kuantu kòrt geding ta bai bin. Ami sa di un sigur, pero bo ta bai mira kuantu kòrt geding i kuantu kos ta bai bin den e kòrt geding. Paso, un ta asina bo tin ku hasié, bo mester a saka un aviso atrobe bisa ken ta interesá den edifisio di duana, ami ke bendé pa tantu. Abo no por bisa mi pa mi kumpra edifisio di duana, mi tin ku traha un otro pa bo. Pasobra esei ta bo problema. Bo problema ta ku Hulanda, lesa CAFT, ta prohibí bo di invershon. Pero bo tin ku papia kla ku pueblo, no? Bo no por sigui invertí, pasobra e último gobièrnu di avp a yena e presupuesto di invershon ku hospital, Watty Vos, Green Corridor i keme ku ei, e MFA. Atrobe bo bisa bo, nos por diskutí tal djawe te mañan, bo bisa mi, no, pero e ta di mas, e ta di ménos. Nan tei sí. Papia su malu, papia su bon, nan tei. I si bon hasié, nunka bon hasié. Fe tempu di defuntu Watty Vos nan mester a traha e e e Watty Vos Corridor. Ta p'esei nan pone riba su nòmber. Ta por nada nan pone riba su nòmber, pasobra e a kuminsá kuné, e ka bay nunka. Nelo di Bera bin bay niunka be. Pasobra tin un momento bo tin ku, na hulandes bisa haak de knoop door, avp a trah'é. Ke men, kiko ta e problema, oyente? Ta tanto miyon bo por invertí pa aña. E suma ei avp a mar'é pa e siguiente 20 aña. Bon òf malo, bo puntra mi, ami ta kere ta bon. At least, ami sali for mi kas, mi ta kohe rotonda di Ponton, den seis minuut mi ta na aeropuerto. E úniko doló ta pa bo yega Tony Ponton, pasobra semper tin fila. Esei mi no sa dikon. Awor ki tin fair chance pa tur. Esei loke ta pasa. Tempu ayá esun ku ta bin otro kaminda no tin chance. Bo komo tin. Pero na e Tony Ponton speed e e e ta keda fila. Ami tin un problema. Asina, tempu ayá no ta tin pasobra otro krusadanan fastioso, un sota ta pasa bai bin anto abo tin ku keda den fila esaki tin. Si bo ta bin riba Watty Vos ta un pasa. Pero si bo ta bin riba ponton pa bo subi Waterfalls. No, no pasa no. E tambe tin ku para. Bo tin, E trafiko ta menos bo tin, pero bo tin voorrang riba e, e, Nun hende tin voorrang ruman. Bo tin ku para na tur Pero si town. abo ta biniendo fe hotelnan riba Waterfalls Boulevard. Bo tin voorrang papa. Bo tin, esun riba e rotonde tin voorrang. No ta berdad. Ken bisa bo papa? Esun ku ta riba rotonde tin voorrang. Ami riba rotonde mi no bisa para pa bo para di nan. Pero tur hende fair chance. Como ke men? Esun riba rotonde tin voorrang. Ami ta subi rotonde prome ku bo. E ora bo ta Esei ora mi ta bo ta bisa riba bo. rotonde Ami su mester para. Ami ta bin fe kas di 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 Mai Figaroa nan. Ey, Ma bai su koy. ma subi rotonde kaba. Abo ta para na rotonde di Ponton pa bo subi. Ke men ami Hermano, ami ta niun pasa bai. hende riba rotonde di voorrang. Ora bo ta riba e rotonde abo di voorrang. Ta Pero ora bo yega un pesei. rotonde bo tin ku para. Si bo ta bin di shelu, bo ta bin di suid, ariba, abou, bo tin ku para. Pero Ni un hopi camino di un bolsje ta bisa bo, Pero na hopi Kòrsou bia tin un tin un unu, na. Pero hopi bia esun ku ta bin riba e hòti vòs. Ah, bo ta sinti ku esei ta bai Aha, malihé. ta bai malihé. Pero bai mainta bai wak esun di Paperclips, ora ta bin for airport bo ta wak kon larga rei ta. Ah, yeah. Ami sa kam kore kaminda. Pero esun di Ponton ku ta banda mi kas ta un doló E problema pa mi ta, yeg'é. e problema ta ku sierto orario tin un fluho di tráfiko ku ta bin di sierto área Awel na mas grandi ku Ponton otro. Ta 24 ora ta. Ki ora bo yega bo ta para den rei. Pero for de rest, loke mi ta purba splika bo ta semper bo tin akseso. Pero kiko esei ta tambe? Menos desgracia, menos kiko. Ke me e e e e. Pero ora bo papia di mep dje kon aki ta bisa, ey mi mi ta paga mi debe ku orguyo, orguyo. Si, mi ta pag'é. Paso ki ora tin un ko pasa, un yamada sentral polis ta hasi, e personal a yega bin dreché. So si bo tin bai pidi DOW hasié, bo tin ku wara balòn lanta fo'i su kama, bai laba su kita su mèkè mèkè fo'i kas, fo'i kara, bai baña bisti pa yega DOW, bai bai wak kiko tin di hasi. Bo comprende? Pa e bai geef door, pa kiko, pa chau gobierno si tin fondo, asina. Awor no. Awor bo ta paga, bo ta haya servicio. A pasa un kori pa Watty Vos Boulevard, nan a kibra un rotonde maruga cuatro y mei mi ta tey djasabra si mi no ta hera maruga, of ta djabièrnè, cuatro y mei maruga mi a topa mi amigo Erickson. Abo tin un stal di traha graveyard so ruman. Mi a topa mi amigo Erickson Daniel lantá tambe, e ta drumi, Erickson Daniel no ta drumi, mi a top'é pará den accidente. E ta productie twee, Brian Koolman ta productie één. Wel, e ora ei e. E mes un ora ei nan a yama e hendenan cuatro di mei mardugá i nan a presentá. Nos a bisa ku ei poko di e diferensia entre DOW ku Watty Vos Boulevard ta ku einan ta mesora basora pasobra segun mi e kontrakt ku lan ta bisa pa kada ora ku e kaminda ta será gobièrnu no ta paga. So gobièrnu ta paga pa usa e kaminda. Ke men Mane un bombillo daña djesunor di anochi bo ta mira nan ta yega ku nan pick-up. Awo Treche. kabritunan di mep, bo sa ki ta pasa ora ku e kontrat di binti aña kaba? Ora ku nos mester tuma over, e ora bo ta mira e deterioro, e ora bo ta mira e doló, ora ku nan ta aranka un pal di lus, kaminda ta keda será misa kuantu tempu, nan outo dal di un un dje zeinan kibra dos tres bloki, e ta keda pa bida einan, niun hende ta dje mas. Esei ta loke ta bay pasa awo ora cu 20 aña pasa. Cuanto aña pasa caba? Compay. No, ta How many years? Ta koja awo cu ta ta kita ta Otmar si bo gobierno di mep na. No, el a habié. Na habié. El a habié, pero e dia ey. Ora nan habri no se cuminsa. E dia ey ora cu ora cu Otmar ke ta bay score cu e apertura mucha Benny si venga bay live riba e henter e caminda anto e ta conta con e proyecto ta hinca den otro. Mi ta lubida cu nunca mas pasobra ta mi meta pa ta stuur e auto. Benny sinta einan, anto mi ke sa ta ken un hende ta graba, mi sa Marco segun mi, anto Benny ta konta e historia di Watty Vos Boulevard. E dia ei, e dia ei e e e e kasá di Dowers no laga e sali, anto e ora e por a bai ku nos den outo, pasobra mi ta kòrda e señora yama nos, ta hulandes, duna nos un zundra, pasobra ke mene hòmber mester kòrta berdura i prepará e kuminda na kas. Akinan bo ke regla awo. No, Akinan bo ke regla den aire. E dia ei Dowers no tin mai sali. Awo tu eres, awo tu eres sa ku. Awor tu hende sa ku Patricio me kiere gobernar. Ta bisa karson. Ta tin un kantika ta bisa Maria Cristina me kiere gobernar, pero Dowers ta kant'é Patricio me kiere gobernar. Ruman, ban papia di politik un rato promé ku. Wak un ehèmpel bibo aki foi foi. Esaki bo no ta haña ku Watty Vos Boulevard. E kon aki. Esaki bo ta haña ku Malon Crusoe di DOA. Mira aki. No ta un outo bent'é abou. Putri ta. Putri ta. Gewoon su dia yega, anto e di laga laga para, mi ta bai mi ta bai suela abou. Awor e ta yer asina, ke ben awe ainda ta asina, ke ben ku ni e awa, e Mañan e kranchi, ta bai awa i asina posta atrobe. no por sera. Awor esaki, mañan nos a bole pasa. Wak si nan pone borchi. Mañan nos a bole pasa den John G. Emanstraat ku Emmastraat. Esaki ta banda dje kas ku nos amigo den felis memoria Neto Arends tabata tin, kaminda Cristo tabata biba. Bo ta kòrda? Cristo, Bo konose si. Cristo? Kon bo laga. Amigo di kas, amigo di Michalila. Si, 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 Ok. si, si. Cristo da Silva, segun mi su nòmber ta ta. No, Manuel Cristo, asina tabata yama, Manuel Cristo. Tabata un amigo di nos ku kuater i mei mi ta yega Michalila, e ta sinta einan kabata warda mi pa e dal su guenas i yuda mi saka korantnan ku tur e kos. E tempu ya nos ta bende 150 diario. Awendia bo ta haya sinku i ta resta seis. No. Pa ocho ora di mainta tur diario a kaba. E tempu aya no. Ora bo papia di Cristo bo debe kòrda bisa tambe ku ki ora bo bo wak e e ta zundrando pero den portugues anto e ta murmurá. E ta sinta na punta di e bar di Michalila ku su paña koló di kaki. Su Amstel. Ku su Amstel. I mainta ten pan dos Guinness. Mi ta bisa Speed kiko ta zundra? E ta bisa mi no worry lag'é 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 asina ta asina ta Pascal. E ta zundra ora e kaba zundra e ta kana bai. E nan mi ta biba na e skina kas Kelly nan. Kas di Neto Ares. Kas di Neto Ares. No tin un lugar pa biba. Anto e ta bai nan atardi ora anochi ora di sera e tei trobe mardugá ora di habri e tei trobe. Pero nos ta prepará pasobra ey awe nos tin ku kaba dos or palo palo pasobra awe tin un señora a yama mi ayera e di ku mi Speed mi ta bai prepará un karni porko stobá pa boso bin kome. E señora Dennis bo kono Dennis Dennis yama Denise di sia e di ku mi Speed bo amigunan di semper ku ta bin kome stobá akinan no. Mi ta bai prepará pa boso so mañan un karni porko stobá. Esaki nos gusta. E di, Bisa Benny, bisa Dowers, abo i Patrick. Pa boso bin despues noticia, bin saborea boso con. E di no trece Brian pasobra Brian ta riba un, cual mi coge 48 ora? Fasting. Fasting, e ta bula cabuya, e, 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 mi sa. E ta riba fasting y bay, bay cas tren pan laga e item na mitad tambe. Eso si, eso si. Segun mi e dieet ke tin no ta yuda nos. E ta los bom. Ante ta laga bai laga nan tin como mira un bom aki prepara e bom aki pa nos mira aki pasobra tin dos bom prome ku bo Ainda tin dos tin dos tin dos pasobra ayera ko tabata hot den parlamento mira aki ayera laga mi konta bo den vogelvlucht ayera parlamento gobierno a bai tur ocho ministro despues hopi tempo tur ocho ministro volledige ministerraad a bai parlamento y despues di hopi tempo tambe henter parlamento 21 miembro presente. Tur. Ke men 21 plus 8, 29 hende. Abon kai er? Ami no sa si. Ami ta kere horkan lo bin, pero. Ryson ta kaba mep hopi jong. No a bisa mi. Si, si. Ta tin un guera den oposishon ayer. Pero 21 miembro di parlamento, 8 minister a bai presenta e supletoire begroting. Daadwerkelijk nan no a hasi e presupuesto mas. El a keda mas o menos meskos. 1.5 biyon florin manera ku nan a aprob'é na novèmber binti binti dos ku ta e presupuesto pa binti binti tres. Pero papia su malu papia su bon awendia gobièrnu ta bin promé hasi un supletuar hasi kambio. Por ehèmpel ministro di enseñansa ta tin plaka poni pa John Wesley pero el a sera e skol. Kimen e plaka ku el a resa di John Wesley pa fundashon el a bai pone na stadion Guillermo Trinidad pasobra e no tin plaka pa dreché. FIFA ta para ku su miñonnan i e Ta man na lomba. Anto e no por el a bai usa e plaki. E minister Ursel Arends tambe move ko, kambia kiko, ku na final su presupuesto a baha ku 300 mil florin kompara di loke el a haña aprobashon p'e. Asina tur a overhevel, subi kinan, baha einan, pero den liñanan grandi e presupuesto a keda meskos, no a bira extra. Oke. 21 miembro, 11 a aprob'é. Despues di 12 ora di un reunion maratóniko i manera bo sa, ora reunionnan bira largo, tira spita un puño, spita tira un skòp, anto e kos ta bira leuk. 12 ora largo pa na final 11 miembro bisa voor i 10 miembro bisa tegen. Manera nos a spera, nos a spera ku niun hende bai. Partikular si ta den e diskushon. Ku un dado momento avp presenta un moshon riba Saba. Tin un problema ku Saba. I bèrdat, papia A, papia B, e problema ku Saba aki ta bin di hopi aña pasá. So ami ta kòrda tempu di avp tambe ta tin problema ku Saba. Saba tin un malesa di no entregá jaarrekening i no kumpli. Ta tuma plaka. Pero no ta cumpli. No, ma como de, esey ta, esey ta un coco mi tin un, mi tin un, mi tin un disputa I no ta, i no ta baha cama. Nan, nan ta, nan ta pidi nan, nan ta pidi nan un, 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 como ta bisa, un RA account. Verklaring, si. Ok, esey ta costa hopi placa. Pero nan ta e un di e fundacionnan cu ta haya mas placa na Aruba. Anto nan, nan ta, nan ta cera e, e co, un account, un account normal, pero. E gobierno kier un di un firma di e RA. Esey tin Anto bo sa kiko ta diferencia? Ku esun prome, Speed Andrade ta hasi un samenstelling di sifra, ta pone, e ta bisa tene ki a tenta shen florin, a gasta 98, a resta dos. E diferencia ta ku ora Edsel Lopez pone su firma, Ta paso Edsel Lopez a bai den cuenta di banco mira delaster un shen florin ka drenta ke tin ku firma ku e a mira ke shen florin a hete account y e tin ku mira delaster un recibo ku 98 florin a sali y tin recibo p'e anto a resta dos. P'esey un hende ta studia pa RA register account pasobra unda bo pone bo firma ta heilig. Pasobra si no, tur kompania ta traha nan mes un samenstelling bisa, ah, ma shen fri, ma gasta nan 28. Esei ta un diskushon. Pero avp ta bisa, tende, Minister Ursell, abo ta bringando ku e direktor di Saba, pero bo ta perhudiká e trahadónan. Pasobra nan tin ku haña nan salario, nan bonus, nan nan konan èkstra, meske ku tur ámtenar, nan no por hañ'é pasobra abo ta den guera ku Saba. I bo ta perhudiká e e pashènt, e klientenan. Nan no ta haña servisio kompleto pasobra ta un guera. Pa straño ku persona, dado momento habia un habia un kiebro di oposishon pasobra Gerlin Cruz i Miguel Manzur, mi no sa si nos tin ku mira algo tussen de regels, pero nan dos, nan dos a aprobá e moshon ku avp. Dus nan a bai para ban di avp. Ku Saba. Pa e, pa e asuntu di Saba ki so, no pa otro kos, pa Saba. Pero Marisol Lopez Tromp, señora Gun y Ryson Santos a bai para banda di gobierno. Nan a bai contra avp pasobra nan a bisa no, wanta un rato aki. Mi ta comprende e parti emocional cu nos grandinan torno cu bolbe, pero Saba mester cumpli cu leynan di bon gobernacion. Entonces si ta conta pa parlamento, pa ministerraad, e ta conta pa Saba tambe. Eynan tin un discusion. E discusion ki nos conoce cu SCOA tambe, hopi aña. Pero un dado momento e stichtingnan aki, mi ta comprende Speed su punto si no, pasobra e e e pa bo haña un un RA verklaring e ta costa. Pero mi no ke pero mi no ke bo tin duele di nan, bo ta hende ku ta haña ochenta miyon, por ta hasta mas. Hopi sèn, no ta no ta florin dos plaka. Ke men e si nan paga bintisinko, trinta mil florin e ta sona hopi, pa nos e ta hopi, pero den e miyonada ei tòg nit. Pero de señor Marisol, señora Aquanet Khan i Ryson a para e ora di banda di gobièrnu, e ora di gobièrnu tin mayoria. Anto e ora e e e moshon aki el a kai na awa, e no a pasa. Pero Gerlin no tene fácil lo. So un dado momento, normalmente mep nan nan tema pa semper ta ku señora Mervin wai atras. Pasobra señora Mervin ta rabia. E no mester rabia. Tempo di skol si ami mester a rabia kada bia nan tenta mi gordo, ñoño, ku ki, lo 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 mas bira loko. Anto kòrda bo muchanan ta cruel, no? Sí, pero nan a pone otro hende tambe rabia. Pero awoki nan ta nan ta tent'é, e ta rabia. Anterior i mas nan ta keda teima kuné, tent'é, yam'é afó, i e ta rabia, e no mester rabia. Laga nan. Pero ayera nan a bai purb'é ku Gerlin, ata Gerlin a saka su huña pa voorzitter di Staten, señor Edgar Vrolijk. Anto nan dos a dal un gritamento i otro. Pero bo ke bo ke skuch'é? Aki rato bo ta bai skuch'é. Den un un par di minüt pasobra nos tin hopi kos kayente mas, pero tin kos ku nos tin ku pasa pasobra si no nos por sinta akinan ku boso pasobra nos tin ku paga pa airtime tambe. Pa bo sa ke men pasenshi, nos tin esei pa bo i nos tin hopi kos mas pa bo awe. Entre otro, mi ta bai mostra bo awe pasobra mi ta warda bo kabi kome respo. Bo tin ku kome despues bo ta respo tòg. Anto ora bo kuminda sèt den bo stoma, Mi ta mustra bo un abuso tambe ku ta tumando lugar, anto bo por bisa, Kónchale, esaki ta e hendenan ku tin awendia, pero tin fundashonnan ku ta sali mesora al reskate. Asina kos ta bai na Aruba. Promé ku mi bai nan si mi kier rekordá bo riba Oxi Plus, ta fabriká na un kompania industrial na Aruba, ideal pa esnan di 40 aña òf mas. Simplemente tuma dos mainta i dos atardi pa kontrolá bo nivelnan di suku den sanger i kolesteròl efektivamente. Na tur botika bo ta haya Oxi Plus. En voor degenen die in Nederland wonen, als je problemen hebt met je bloedsuikerspiegel, hoge triglyceriden of als je slechte cholesterol hoog is of je goede cholesterol laag is, bestel Oxi Plus online op oxyplus.nl. Oxyplus.nl en ervaar het verschil met vier capsules per dag. Esei ta Oxyplus. Mi tene kinan. Pascal, mi tin un papu ta. Aki. Esaki tele. Den un paki esaki bo ta compr'é den tur botica. Pascal, esaki ta pa bo, bo dale. E ki dale. Entonces milagro. Regalo pa bo. Pa bo sa. Den e paki nan esaki pa bo sa. Tambe mi kier recorda bo mesora riba The Meeting Room. Si, bo ta bai tene un reunion, bo mester un lugar pa tene un reunion, un presentacion na bo empleadonan, etcetera. Con tur cos a bai, con cos ta bayendo na trabou. Nan tin un screen grandi pa bo duna e presentacion, pa bo sinta, tin lugar coffee gratis, te. Eynan bo sa sinta tene un ey tremendo lugar The Meeting Room ta. Anto si bo ke reserva no ta problema, e tin un lugar espacioso ta den den Dakota Shopping Paradise ta, anto e ta e e Dakota Shopping Paradise y e ta local number dieseis. Bo por yama pa reservacion na 560 6196, esey ta e number di telefon. Y corda tambe ariba e comedia dramatico, un comedia estilo novela, Spirito! Cumpra bo ticket awo caba pasobra dia 20 y 21 di october, shete ora y media anochi, e ta cuminsa den Cas di Cultura. No lubida, Spirito! Caminda e Farita Luidens hunto cu Cas di Cultura ta presenta. I e ta e mes ta parti dje komedia i ta produktor tambe, ken no konosé Farita Luidens. I tambe e direktora Hilwa Helweg ta enkargá tambe ku e presentashon di Spirito. Buska bo teket pa 35 florin den Kas di Kultura e ta bai ta 20 i 21 di òktober pa shete di mei. Kumpra bo teket na Superfood, Plaza Bookshop i tambe Kas di Kultura. Anto meskos tambe mi kier a kòrda bo ariba. C-Mart, C-Mart. C-Mart tin hopi descuento, mas di mil producto cu prijsnan special. Esaki ta e supermercado di mas barata, espacioso, bo ta shop trankil, bo ta haya tambe e seccion di bende seafood pa bo mes prepara na cas, carniceria, Caminda ta seccion di beleg, lugar di bende bolo, ey, e lugar aki ta completo completo, un tremendo supermercado, Simar ta warda bo y awor ki nan tin un oferta riba mas di mil producto. Y Partido Raiz, no lubida, ta rifando un auto, un fundraising completo nan tin pa bo na e momentonan aki cu Partido Raiz. Cumpra bo rifa bo tambe gana un auto di coriente. Tin mas di mil produkto riba oferta den nos supermerkado. Buska esun di bo awe mes na Cmart. Kas di Kultura i Farita Luidens ta presentá e novela di teatro Spirito, un obra ku intriga, drama, komedia, pikardia i tenshon. Dianan 20 i 21 di òktober pa shepto di mei di anochi. Karchi na balor di 35 florin. Ta obtenibel na Superfood, Plaza Bookshop i Kas di Kultura. Bo tambe ta bai wak Espirito? No perdele! Mi ta rekomendá un Ciplu pa tur cosa ku bo tin den bo kurpa, pasobra e ta yuda bo kon tur kos, korason, dolor den kurpa, dolor de kabesa, bo wowo, tur kos e ta yuda bo. Enton p'esei ai mi ta us'é i mi tin konfiansa den dje. Mi kier pa tur e hente tin konfiansa i fe kuné. Gana un auto eléktriko ku rais, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via Plataforma Rais su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28 tur djasabra den luna di augustus i sèptèmber entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! Ey, ba tende caba? Mas di mil producto riba descuento na C-Mart. Bishita nos awe mes! Nos ta kontinuá ku mas informashon amo. Ey, na Po Chikito, nos amigunan Rudolf i Belkis de Cuba amo ta den sintonia amo tur dia. Aya na Po Chikito, Rudolf i Belkis de Cuba amo un saludo pa bosnan awe. Aya na Po Chikito. Anto tin un keho kinan, Patrick. Amo, nan ke mende ta pidi e hendenan di HOH di ginecologie. Ginecologie di ginecologia, pa por fabor coge telefon. Nan ta yama boso henter dia, boso ta coge telefon. Of nan ta yama numero bes. Pero si boso hay un chens, señora Huntington, por fabor, manda nos un app, bisa nos ta cua ta e numero corecto pa nan yama, pasobra nan tin un par di reclamo aki cu na ginecologie nan no ta coge telefon aya na nos Doctor Horacio Oduber Hospital. Esey ta un peticion cu tin di parti di nos pueblo cu ta yamando den momentonan aki. Em, e, leo aki mas aki. Tende, prome cu mi sigui, mi kier recorda bo sigui riba Primito Pest Control, e raton matador, flit paden, flit pafor. Nos no caba ainda, tende, pasobra nos carni porco ta stobando. Ainda e no ta kla, kaminda nos mientras ke no kla, nos no ta sali djaki. Nos ta keda informá bo pasobra nos tin hopi notisia kayente pa bo awe. Anto mi kier rekordá bo riba Primito Pest Control ku ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto. No laga e karpata, fruminga, raton, djaka bira un problema na bo kas. Yama 588 4000 i kla bo ta. Tambe mi kier acorda bo ariba e mi kier acorda bo ariba e restaurantan di Wine and Dine no amo dushi comida ta loke nan ta ofrece Hadi Curari y tambe na Mumba bo ta haya pisca fresco cu a yega na Hadi Curari alo bon tardi con bay hoy bon anto si no lubida ariba Hadi Curari tambe Mumba nan tin desayuno nan tin lunch nan tin dinner ambiente tambe na Mumba bo ta bay na Fishes and More cu Salt and Pepper, Salt and Pepper tin. Un desayuno brother tremendo. Bai trempan bo ta wak meimei di turistanan bo ta saborea bo desayuno. Of tambe bo ta bini na ke pasa kinan na playa. Homber nan ta nan tin nan segun nan tin lunch pero segun mi nan tin dinner di mes. Brother lugar ta yen turista tur dia y tin local ta bay tambe. Tin biaha nan ta coge esquina y bar enan nan mane Omar Tromp aki enan su esquina ta. Hubert Dirks tambe di di compra nan tin esquina ey domina na e bar di ke pasa. Pasobra nan ta gusta bishita pasobra nan ta bishita Harry. Nan pensa cu Harry cu manda nos amigo bay bishit'e bay dal un drink cerca dje. Anto tambe bo ta haya tambe. Akinan na na Café de Plaza, tremendo cuminda y saté cu batata. Si bo no ta kere, pone mi amigo Kramer si ta bisa bo con bon e batata cu e saté ta. Of bo ta bay akinan na Surfside Beach Bar, tambe dushi lugar pa bo bishita y saborea un bon cuminda, un bon cocktail, un biña y disfruta di e area di beach, e nachi view. Dushi asina aki. Djeinan bo ta mira tur e barconan tene waf pabou ya. Y Dental Solution, bo por transforma. Tur kos, transformá bo smile ku un tremendo dentadura di porcelana. Esei ta e trabou di Dental Solution. Ah, bo ta kla pa bo un smile i di bo soño? Awel, no ta problema, no buska mas leu. Bin seka nos na Dental Solution na Piedra Plat 98. Number di telefon 592 9398 of 585 32 55 of si bo kier bo por email nos tambe dentalsolutionaruba at gmail dot com ya bo smile ta nos prioridad y mira con nos artistanan local hombre esaki ta Rocko Flavor tambe a bishita bo no mira hombre ta smile cu smaak awel asina tin hopi mas cu tambe ta a pasa den man di Dental Solution cerca nos amigo Ernesto Bermudez. Airtec. Airtec ta keda na playa patras di Arcoiris Kleuterschool. Nan tin e airconan Daizuki pa bo. Airconan ku ta fria henter bo kas i gasta poko koriente. Esei ta e airconan di Airtec. Bai bishita Airtec of yama nan na 583 99 44. 9944. 583 9944 i nan ta bin trese bo airco pa bo i bo ta Paga ora ku e airco yega, bo ta swipe of paga cash. Esei ta e servisio. Tuma kontakto ku nan mesora na Airtec. Apex, e cement, e cement ku bo ke ta di Apex. Na Apex na Barcadera bo mester ta. Tremendo, tremendo cement fresco pa bo hasi bo trabou di construccion. Empaketá na Aruba. Nan tin bloki tambe di diferente tamaño. Nan tin santo pa basha santo pa pleister. Nan tin tambe pavers. Yega serka nan, nan ta ei pa bo. Esei ta Apex. Tambe mi kier acorda bo ariba Blossoms cu ta habri. Blossoms tin e cumindanan sabroso for di sincor bo anda cushina eynan den mes e tapiyaki. Laga bo mesa, laga bo saboria un cuminda traha bo dilanti e momento ey. Arroz bon traha cu su bo mesa cu su Ku su lobster, ku su kabaron, òf ke galiña, òf ke steak, òf masha dushi mes, òf ke salmon tambe. Hopi bon traha e koitá. Awèl, bai Blossoms, bai saboriá bo kuminda. Bai den un grupo, arma un mesa kompleto i pasa bon. Tambe mi kier a bisa bo ku Post Aruba NV tin un servisio di korporativo, un servisio korporativo. Esei ta. Post Aruba NV pa hasi trabou di kurir i entregá tur kos ku abo tin. Esei ta hiba bo karta pa bo, hiba pakete pa bo, asina. E trabou ei ta den man di Post Aruba NV bo tin ku lag'é. Anto Gloria! Bou dje un dak ambiente di henter famia. E lugá ku ta hiba bo pasa ratonan bunita inolvidabel. Bai kome na un dje restaurante ku tin na Gloria. Come, por ehempel, na Sizzle, come na PF Chang's, hopi dushi me, come na Olive Garden. Basa mainta trempan meskos ku hopi ta hasi. Bai saborea bo koffie na Starbucks, of tambe bo Lettuce Eat, bo ice cream, bo pizza pizza. Anto nan tin Wings Tuesday and Wednesday. Ha? Mira e wings aki, tremendo bo ta bai saborea nan aya na Sizzle. Nan tin un special awor aki di wings ariba djamars i djaranson. Pa dieskuater sinkuenta bo ta haya dies wings bon traha ku su celery manera Angel Coronel tabata gusta kome. Angel Coronel tabata kome celery kuru. Asina, anto mi tabata siña kome celery ora mi ta saborea mi chicken wings. Anto na Sizzle nan tin ganga. Anto bo ta haya binti wings. Pa 25 eldo. Aya na Sizzle. Bai saboreá di bo i hiba e muchanan la hunga den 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 stay and play na Gloria. Bai wak bo movie awe djamars. Mi papia ku mi kasá bisa dushi ban wak movie un rato. Si si mi ta bai puntra ese ta bai kumu rato pa nos bai mira un pelicula aya na Gloria. Tambe un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente yama un seis sinku mesora un seis sinku pa nan bin documenta e accidente y e proceso di seguro ta bai mas rapido. Smart System Security tin bo alarma y bo camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. 588 4259. Anto bo sa kita dushi? Nan tin patruya na riba kaya. Nan tin mas patruya ku kualke warda di polis. Anto manera ku alarma aktivá, nan patruyanan ta yega pa asina sèt tur kos nèchi nèchi i laga bo biba safe i sigur den bo kas. Esei ta Smart System Security. A to Z Roof and Home Restorations. Esaki ta hendenan ku ta drecha bo dak di kas. Bo tin ku probechá pasobra temporada di orkan ta birando mas hòt kada dia. Anto awasero ta kai bientu fuerte. Abo tin ku zòrg pa bo bai na Zorg pa yama A to Z 7 41 48 10 anto laga nan kontrola bo dak i drecha bo dak pa bo. Kita dak pone dak. Tur kos ku tin di aber ku dak. Tur tipo di dak nan ta handle. Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo. Atco Heavy Equipment ta kaminda ku abo por hasi uso di nan servisio pa hiba un container di un lugar pa otro, pa rosa un tereno, pa basha un edificio abou, etc. Tur esei ta posibel. I tambe kòrda riba e Sit on This di Office Systems Aruba, e stul ku bo por sinta oranan largo sin ku ta molestiá bo lomba i den futuro bo no ta keda ku problema di lomba ta kana ku un garoti, bo sa lomba doblá. No, no! Esaki ta danki na e Sit on This di Office Systems ku ta stulnan spesial ku ta kuida bo lomba i nan tin un bon servisio i un amabilidat kompleto. Nachiko! Ey, bo sa kon dushi ta ora bo ta sigura na Nagico? Bo no tin doloi kabes, brother, pasobra si bai un flat tire, bo mester shusha bo man. Bo ta yama nan, nan ta bin, Nagico ta bin yuda bo. Bo sera bo yabi den auto, bo bateria, bo laga bo lus sendí pa kasualidat, pa mala suerte, bateria baha, nan ta bin jump e auto, nan ta habri e auto pa bo si bo sera yabi. Tur esei ta parti di e servisio di Nagico i abo por gosa dje benefisionan ey ora bo ta sigura na Nagico. CarQuest! T'ei pa bo, bo ke mester di kosnan pa service bo auto, bo mester di pito pa bo auto, bombillo pa bo auto, air filter, oil filter, fuel filter, azeta, etc. Nos tinenda pa bo na CarQuest. Bin bishita nos, nos tin un tremendo servicio. Anto si bo tin piesa ku bo no por haya na Aruba, Bin nos ta order e pa bo, pa asina bo koi kore subi kaminda bek sin problema. Fast Ticket den Branch ta kaminda bo pa kumpra bo ticket pa bo bai biaha, bai bishita nan. Sinta einan bo ta haña Maria Jose, e ta atende bo i bo ta kumpra bo ticket seka Maria Jose Maho einan na Fast Ticket den Branch i kla bo ta. I tambe si bo ke manda karga o dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, e ta posibel. E ta posibel pasobra Fast Delivery. Tin e servisio aki pa bo ku nan avion ku Inter Island Express. Nan ta kla pa yuda bo e servisio. Ey, Ecogas brother, ey, e servisio aki no Ecogas krese bira masha grandi mes. Na Ponton nan ta bende bo e bòter chikito, bo ta pasa na drive thru paga, nan ta pone nan mes ta saka e bòter bashí di bo, pone un bòter yen pa bo, pa bo bai kuné kas, pa bo barbecue pit, pa bo kushiná, hasi kiko ku bo ke. Servisio tremendo. Anto si bo ta usa hopi gas, ku bo ta usa, bo tin un tanki, por ta bo ta hasi. Catering of bo tin dryer ku ta hasi hopi usa hopi gas, nan ta instala un tanki, nan ta bin yen'é segun e nesesidat. Esei ta e servisio di Ecogas. I kampion ta warda bo, no lubidá, mochi di pargo, kòrá di plato, checheibi, wowi boyo i tambe nan tin pa bo aya e dorau mahi-mahi tambe nan tin pa bo. Bai buska di bo e pan dushi ki driki dèk tambe t'ei, mainta tren pan, pastechi, krokèt, ham and egg, malta, juice. Fuse tur eseinan tin pa bo aya na aya na na Campeon Self Service en di banana tambe pa hasa bo saborea ki pisca. Paskel, laga nos continua pasobra ayer ta tin di problema pero prome ku mi bai nan mi ke mustra boso kiko ta pasando ya kiko ta pasando ku awe mainta of ayera nan a bati ariba e number di emergencia di Luna Foundation. Dikon? Pasobra hendenan a mira ku tin un kachó ku ta den un estado inkreibel. I Aruba, kere mi. Ami, e koki ta molestia mi ku asta bo ta awa ta yena bo wowo ora bo ta mira kon hende ta trata un kachó. Ta un kachó ku a kabi wèrp resien, nan ta koi su yunan ku ta pitbull bende nan. Bende nan, esaki ta hendenan di Luna Foundation, ora ku nan a rescue e kachó i bai kuné na un lugá na playa skondí unda awor e lo bai keda. Pero esei no ta nada, bo ta mira ta karga, bo ta mira nan ta karga e kachó, e kachó ta sin forsa, e kachó ta na wèrki. Pero loke mi ta mustra bo awor ku ta riba e imágennan aki, akinan ya ta den man sigur, man di hendenan ku ta kuida kachó. Loke mi ke mustra bo kinan ora kaba, bo ta mira su dos oreanan? Bo ta mira su dos oreanan? Ha! Ora bo mira kon e lomba di e kachó ki ta, bo ta mira un mancha pretu na su lomba? Bo ta mira un mancha pretu na su lomba? Esei ta pata pata di karpata. Bo ta mira su oreanan? Pata pata di karpata. Wak, wak oe, wak su lomba! Bo ta kere normal, bo, wak e orea di e kachó. Bo ta kere normal ku bo ta trata un kachó asina aki? Wak kos aki. Wak su lomba, wak su horea Aruba, wak su cara. E koki ta na bo gana di yora, wak kos aki. Bo ta kere ta normal ku bo ta trata un kachó asina aki? Kachó ta muriendo na bida, brother. E kachó ta muriendo na bida. Pero basta bo bisa, mi tin un pitbull. Bo ta ras'é, bo ta bende su yunan, anto asina bo ta trata e kachó? Esaki no por, no por. Nan a bisa mi na Luna Foundation, e personal di Luna Foundation, pasobra nan a yega den un kas den área di Sabaneta. Mi ta bisa nan unda pasobra mi no ta interesá di duna adrès. Pero Luna Foundation a yega. E kachó awor ta den mannan ku hende ku ta stima bestia. E ta den man di Luna Foundation. Luna Foundation ta sali pa e tipo di kasonan asina aki, bai na e kas, bai kita e kachó for di e hendenan. Situashonnan ekstremo. Esaki ta un kaso ekstremo. Nan a bai na un kas den área di Sabaneta, ma ainda tren pan, shetor, bai i buska kachoki, sak'é for dje nan, hib'é na un área na playa, skondí, kaminda niun hende sa, e kachó ta den man safe. Awor mi ta splika boso un kos, Aruba. Mi ta splika boso un kos. Bo ta mira kiko e kachó ki tin na su kurpa? Karpata, hikate den horeya, garganta, su pecho, lomba, tur kaminda. Bo por keda pasa potret pa hende wak e imagennan. Anto, ku un simpel pildo òf kon ku bo ka yam'é un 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 ku yama NexGard, un NexGard, e ta kosta sinkuenta heldu ni si. Bo ta bai na un di e un dje veterinarionan, pasobra bo ta haye kumpra niun kaminda. Bo ta bai na un dje veterinarionan, bo ta kumpra un dje tabletnan aki, ku ta kosta sinkuenta heldu, bo ta duna e kachó, anto den sinku pa seis ora tur a seka bai. E kachó ta kome, e ta manera algu e ta gusta, pasobra e ta algu ku ta smake, anto den sinku pa seis ora, laga mi bisa boso, bo kachó na kas tin karpata, e ta yeni, e koke ta dañino pa e kachó, bo ta bai na un veterinario, bo ta kumpra un NexGard, bo ta wak mas o menos ki peso bo kachó tin, Bo ta kumpra un NexGard, sinkuenta heldo e bandanan, bo ta duna e kachó, e kachó ta gulié, kumé ku smak, òf bo ta loré un pida ham, dun'é, e ta komé, i den mitá dia, tur tur karpato ku purga ku ta matando bo kachó a disparsé, i asina e ta keda trankil ful un aña sin ku e bestianan aki ta atak'é. Manera sosodé awe. Manera mañan mi ta sali for mi kas, mi ta bai wak un kaminda ku nan laga e kachó aki na playa, kaminda Luna Foundation a laga e kachó na playa i tambe mi a transport'é tambe pa kolmo. Kaminda por mira personalnan inkansabel di Luna Foundation kinan ora ku nan rèst e kachó i hib'é. Bo ta keda normal bo por trata un kachó asina aki? Kon ki ta na mi doló ora mi ta mira kon e kachó su orea ta pesta te pafó yen di karpata. Wak. Preto preto, lomba yen di karpata, na su pecho nan abou yen di karpata. Pero marana ta tini? E tabata den kurá, si patras di kas, si. E tabata patras di kas den kurá. Tantu karpata asina aki. No, ruman, koke bo no ta manera di trata kachó, brother. No ta manera di trata kachó, bo. Ni hende, ni bestia asina bo no ta trata sua. Wak su horea, mano. E bestia aki un par di dia mas e ta morto. E ta morto! E bestia aki. Chupa tur su sanger mata e bestia. Pero danki Dios na Luna Foundation e ta den bon man. Awor ami ta hasi un peticion na bosnan. Nan no a pidi mi, pero ami ta hasié. Ban yuda. Luna Foundation. Ku entre otro nan tin mas ku shen i piku kachó ku nan ta kria tur dia pa motibu di negligensia di hende. Tin biaha hende ta dal kachónan un machete habri nan riba nan kabes, nan ta buska kachó hib'é veterinario, nan ta trata e kachó, e veterinario tambe ta koperá hopi bon, nan tin ku paga pero nan ta paga un otro prijs, nan ta kastra tur e kachónan, nan ta operá tur kachó ku nan rescue, tin di nan ku ta bai afó, tin hende tambe ku e kachónan den nesesidat ekstremo ta loke Luna Foundation ta rescue, e kachónan aki ta bira nèchi nèchi i despues nan ta buska un doño pa nan. Mi kier a basa un peticion na bosnan. Esun cu por, bo no mester. Pero si bo kier cumpra un saco di cuminda of caha di blik di cuminda pa Luna Foundation, mi kier bo boso trece aki nan mes, na oficina. Zoutmanstraat 33, patras di Sociale Zaken caminda Bani Lagun kinan, nos oficina. Mi kier bo boso cumpra un saco di cuminda of un caha di blik cuminda of loke bo por. Trese kinan, djis habri porta kòrá, bo ta mira un bòrchi di trempan ariba, porta kòrá, nèt pa sùit di, pa nòrt, pa nòrt di brùg di Lagun kinan, nos ofisina ta. Bo ta un, manera un lugá nos kas un skina, despues dje bo ta haña nos ofisina. Despues bo ta haña The Grill House. Awèl, akinan nos ta, bo ta djis habri e ofisina, bo ta pone e e sai kuminda ebou mes, i mi ta zòrg pa yega kaminda ku mester yega, pasobra hende aki ta hasi un trabou Increibel di yuda cachonnan cu ta den necesidad y si abo por cumpra un saco di cuminda, un cahi bleki, whatever cu bo por yuda cu ta pa cria cachonnan aki cu ta wordo rescata pa motibo di negligencia di hende, trece akinan pone einan, mi ta zorg pa e cuminda yega su destino. Please, ban coopera, Zoutmanstraat 33, bo ta habri e porta cora, bo ta pone den nos den nos lugar akinan y mi ta zorg pa e yega su destino. Esaki ta un otro rescate increibel cu nan mi a bisa mi, nunca di mi bida mi a mira un cachó den un estado di es forma aki, moriendo riba pia pa motibo di negligencia di hende. Pero nan a traha placa cu ne si. Nan a ras'é y coge yunan bay bende nan e ora esey si nan tabata ok cu nan. Mi tin un otro informacion mas cu mi ke duna den momentonan aki. I ta trata chek e sushedat pa mi. Esaki ta na Sabana Basora. Nos amigunan di City Inspector awe a bai pa un kantidat di sushi ku a wòrdu depositá. Anto bo sa ki ta pasa? Nan a deskubrí sierto kosnan meimei di sushi. Anto ora ku nan a yama e hendenan bisa nan, Ey, tin kos ki nan ku ta di boso. Anto e personanan ku a. Nan a yama, City Inspector, Bureau City Inspector a yama e personanan ku nan haya sierto sushedat. Bai, bai pa trata? Ha? Ok, warda bo ora bo kaba di pone. Anto e ora ei nan a bisa, no, nan a paga un kompania pa basha benta nan afó. Anto e kompania disidí di koi e sushinan aki bai benta nan den mondi na Sabana Basora. Kon bosnan ta hasi tipo di konan aki? Anto ta trata aki, mi tin ku bisa nan nòmber, Flaco Construction. Flaco Construction a bai ku e sushinan ku tin entre otro Caribbean Bingo etcetera. Anto ora nan yama e hendenan aki, nan a bisa no, ami a laga Flaco Construction handle mi konan. Anto Flaco Construction ka kohe e sushinan, A koe nan bai benta nan den mondi na Sabana Basora, i nos amigunan di City Inspector awe a yega nan, a papia asta awe ku nos amigu Robbie Rosell, i a konfirmá mi tambe tur e konan aki ku a yega ayanan. Awor mi ta bisa bo, anto Flower Construction no ke duna kara, nan ta yam'é i nan a bis'é ku a mester presentá na bureau City Inspector. Awor Flower Construction. Mañan si si awe bo no bo no presenta awe Flaco Construction mañan mi ta menciona nomber di kende nan ta doño di Flaco Construction. Mi ta menciona nomber di doño di compania. Si bo no presenta na bureau City Inspector nos ta bay expone bo nomber y bo fam y bo adres pa hendenan sa ki tipo di hende ta bezig ta sushando nos isla despues ku nan a haya un trabou nan ta kohe sushi y bay bente den mondi na Sabana Basora. Esaki no ta aceptable, shownan. Anto bo sa cuanto baki sushi Bureau City Inspector mester a pone di Ecotec? Cuater. Pa coy e sushi di Flaco? E sushi cu tin na Sabana Basora cu entre otro Flaco Construction tambe a benta. Kuater baki di sushi. Awor bo tin un, bo por eskohé. Òf bo ta duna kara i paga pa e bakinan, pasobra abo tin ku bin kumpli ku e bakinan awor ku nan a paga, pasobra si no ta gobièrnu tin ku paga pa sushedat ku abo ta tira. Ya, anto e ora ei mihó bo bai duna kara i asumí bo responsabilidat, anto kumpli tambe ku e kuater bakinan di sushi. Ku Bureau City Inspector mester a aktivá di Ecotech pa bin benta e sushinan aki afó pa bo ku abo laga bentá den mondi. Flower Construction ke ben esaki ta loke a sosodé awe i tin atenshon di nos tambe i si bo no presentá awe na Bureau City Inspector señor Flaco Construction lo mi haya bo nòmber i mañan nos ta bay menshoná bo nòmber pa asina hende haya sa kende ta esnan ku ta hasi tipo di konan aki. Un otro dolor mas ku tin Patrick ta e asuntu di e asuntu di e hulpchauffeur. E taxistanan ta rabiá ayera, nan ta komentá rabiá, bo mes sa. Pasobra tin biaha ora bo ta bai bira malo òf ora bo ta kiko bo tin ku buska un hulpchauffeur. Awor bo tin ku paga na DTP bintisinko heldo, kos ku no tabata eksistí nunka. Ke mas gasto ariba bo lomba na momento ku asta bo buska un hulpchauffeur, bo tin gastonan ku niun hende no sa ta sa di dje. Nan ta bisa ku nan a papia den reunion, esnan ku ta den reunion a bisa ningun rato nos a papia di esaki. Ke men esaki tambe ta un doló ku tin awor aki di parti di nos amigunan ku ta traha den transporte públiko. Un otro punto mas, FCCA. A boso aparentemente ta esnan responsabel pa atendé ku e kantidat di mata ku yerba ku kosta mahos meimei di e kasnan ku tin aya na Curakabay Zuid. Curakabay Zuid. Hm? Curakabay Zuid. Einan ta kaminda ku tin un kantidat di mata, yerba tapando tur e zona ku tin den área aki. I segun bo a komprondé, ta FCCA ta responsabel pa manehá e limpiesa den e área aki. I esaki ta loke nan tin rònt di nan kasnan di pueblo na Sabana, no, perdon, na Curakabay Zuid, Curakabay Zuid. Un petishon ta bai na nos amigunan di FCCA. Pa por fabor, señores, laga boso ploeg bai handle koe bandanan pasobra nan ta kere ku nan ta paga i nan tambe kier pa nan zona ta limpi i no ku awor aki ta manera un desaster ku pata pati mata mahos ku yerba tur kaminda benta. Manera bo ta mira riba e imagennan aki ta imagennan ku nos mes a graba ayera i ku awe nos tin ku trese pa asina mustra FCCA ku aparentemente lo no ta yega e banda òf no tin interes òf no kier paga pa mantené e área aki manera mester ta pa e habitantenan. Meskos tambe Mabon tambe bia pasá a bai un grupo nan a hasi lugá clean up e lugá na Mabon den Mabon Kavel e bandanan pero aparentemente lugá ta yenando ku mata atrobe rònt di tur e kanchanan etcetera. Ban mantené no no. Ban, despues ku nan hasi un tremendo trabou, e plugnan a bai. Segun mi bureau seti inspector, segun mi tambe ta envolvi den esaki, ku nan hasi full un clean up, awor ki trobe te ei el a keda. Ta manera ba ba verf e awe, es ku Dios ke, bo no mester hasi nada mas. Ke men, ò bo yena gasolin awe, ba keda kore gasolin a kaba, segun bo, bo no mester yena gasolin mas. No, bo tin ku keda mantené. Òf, un idea ta, lanta un grupo di mabon kavel, di boluntario, Anto ora ei tene zona ambe limpia ora pa evita ku bos por bos a perde boso área di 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 sosial, di hasi training etcetera etcetera. Esei ta un petishon por ta boso mes por sera kabes traha un plug i zòrg pa mantené lugá pasobra si bo keda wara ariba e hendenan aki kere mi e lugá ta bisa bira Ku bo no por us'é mas pa motibu di esnan ku mester mantené no ta sa ku man ni un dede. Ma ripará ku ta hopi lugá ta mirando deteriorá pa motibu di falta di mantenshon di gobièrnu mes su departamentunan. Pero esei te. Paskel ta tin pelea ayera den e lugá. Sí, parlamento aparentemente, ey! Auto nobo abo. Auto nobo! Tremendo ruman. Carrito nuevecito nuevecito den pakete. Ey tene aki hendenan ku ta ey no no ami tin mi chalapi mi kore den. Bia pasa ta papia ku tin su pickup bieu. Si pero kore ku no e bin trabou no. Shen milelo. Shen milelo amo bu chubato di gengo e homber pelon di Jan Fleming ku niun hende nun konosé e homber di Kobalodo ku niun hende nun kere den Kobalodo pero mi sa di unda tanto pasobra. Un kos ta sigur, e ta presidente di parlamento, e tambe ke biba lèker. E ta bira, bon, si ministernan ta kumpra outo di shen sinkuenta mil, pakiko ami no por kumpra outo di shen mil eldo pa mi keiru na grandi komo presidente di I tambe ta manda! Ami ta manda den parlamento. Ki rato bo ta bay tende, pero wak un outo nobo ku a la haya ruman riba shen mil eldo pa e monster aki. Riba shen mil eldo! Adi meti gana di bin bek Aruba pa bira voorzitter di parlamento pa e kore den outo nobo. Hm? Oh, te bisa bo no ta lease mi ta lease. Well, Whatever it is! E suma di casi shen mil lelo ei, cu costa e auto, bo ta partié den ta tres, cuater of cinco aña, ainda ta bin seguro riba dje, ta bin interes, pasobra esun cu ta bay lease bo e, um ta lease bo e pa e no gana placa, ta lease bo pa e financial lease, lease ta pa e gana, y gobierno ta mal pagador cu e ta pone extra, seguro y numero di auto y pa e service ei. Kimente un korei bo ta paga. Pero bo bai puntra nan e ta bisa bo no pero e tabata presupuesta. E problema no ta ku presidente di parlamento tin derecho riba un outo of no. E problema mas bien ta den e austeridat ku nos ta. Bo ègt mester buska un Honda CRV, un di outonan di mas karu di Jossy Motors? Esei ta un pregunta. Mi ta bisa bo, bo no merese un outo. Awe bo a pasa dilanti Jossy Motors bo mira yen di Auto sedan bunita para einan ku no ta kose shei lelu. Un auto normal, ki men. Ma no, pero SUV bo ke kore. Bo ta kore tempo ku bon ta bo ta ministro. Ta pick-up bo ta kore. Of no, ministro no. Bo ta voorzitter, ta den bo auto bo ta mi trabou. Awor ke bo ta mira bo ta kore weekend, tur ora ki ora ku ta ke auto. Keiro. Hasi konan personal, famia den auto, etc. Ami no mi por, mi ta voorzitter, ami tin derecho, si ta poni, si constitucion, regla di parlamento, mi pag. Ok, pero bo sta abusador. Pasobra awoki, lisa caba, bai busca un mas caro. Un mas caro bai busca awo. Pa bo keiro, pa bo hunga grandi. Pasobra ta, pasobra abo ta demostra mas cu un biaha cu bo ta droga, ruman, di poder. Bo ta droga di poder. Ke men. Den parlamento bo demostrá esei kaba ora bo ta trata bo koleganan. Awor ku bo a demostrá tambe ku ta bo ta manda, anto bo tin buska e outo mas karu ku tin pa bo so bo ke kompetí ku ministernan. Bo ta mester koe di Almar. Bo ten ke kompetí pasobra si minister por, nos tambe por. Anto esei ta loke bo ta hasiendo awor aki ku un outo masha karu mes ku bo a buska awor ku plaka di pueblo ku no tin, plaka di parlamento, etcetera, pasobra si abo. Mester a kumpré for bo sako ruman, bo no a kumpré. Bo no a kumpré! Esei mi ke bisa bo. Kon bos ta bai wak e trahadó di Saba, e señora ku ta wak nos mama, nos tata, nos wela, nos welonan, empleadonan di Saba, kon bo ta bisa nan awor ku bo no tin sèn? Abo si a buska un outo di shen mil lelu bo kore, dikon nan no por haña nan loke ta korespondé na nan? Pasobra no tin plaka. Dikon boso a kita e wèrksternan di skoa? Boso no ke duna nan sèn. No, boso tin plaka. Awor skoa mester a oumentá plaka Pa via di boso. Awor nan ta nan bisa nan oumentá schoolgeld. Pakiko? Pa Awor paga si wèrkster. schoongeld. Schoongeld, plaka pa limpiesa. Bo tin Pa airco paga geld, hendenan. awor ta bin schoongeld, pasobra gobièrnu no ta kapas pa duna nan sèn. Pero ayer anochi, manera mi ta bisa bo, den oranan lat, nan a dal un pleitao. Mira aki, e punto di òrdu, gachi rabia. Kachi ki men na kas en ta manda, laga e purba manda den parlamento, el a purba saka su macho heiti nan. Ban ban wak aki, wak aki, wak aki. Bo ta korigí nan, anto nan kier atenshon. Mi no ta bai duna boso atenshon awor aki nan. Kontinuá, Boso Ekselensia. Danki, señor presidente. Parlamentarionan. Bo no tin un persoonlijk feit, tòg bo ta keda insistí to kere ku lo bo tin ku haye. Aki bo no ta haya bo kier. Por ta otro kaminda ta bo kier. Dal bai, Su Ekselensia. Tin falta di rèspèt pa pueblo, tin falta di rèspèt pa e parlamento aki, inkluso e voorzitter tin falta di rèspèt pa hende muhé tambe. Prome mi sigui ku bo ta hunga di víktima atrobe di e hende mohe, pasobra ami no, mi tambe tin yu mohe na mi kas, mi tin tur hende na mi kas ta bon hende mohe mi tin, semper respetá nos pone esei bon kla, ke ko'i loko aki, ora ku yu hende no ta papia ku bo, otro hende papia, bo ke hinka boka memei, anto e ora ei bo no ta haña bo kier, anto bo ta ha sapatiá. Akinan no tin kier, berinchi ta pa mucha, nos tin hende grandi aki dena. Danki. Dal bai. Ka ken mi ta hiba stemmotivering? Incluyendo e president di parlamento cu no tin e respet pa ora cu nos ta duna nos opinion y nos ta pidi un punto di persoonlijk feit of nos kier duna nos opinion ora cu nan ta insulta nos mes kidenan. Un pleitamento, el a yama e lugar Berinchi, ami como di kisi ta Berinchi ta pa mucha. Kita ber, kita Berinchi, e palabra ku ta usa den su bario ku mi no sa niun hende kere den su den niun bario. Ami konosé e palabra, berinchi ta ban mucha. Un kiko? Kiko ta berinchi? Ah, ke Ah, porque sapatear. Sapatear. Ah, bueno, nan cambia lugar, nan cambia nomber di landi, oye. Nan cambia nomber di biahe. Berinche. Eh, Nan cambia berinche, parlamento. parlamento, eh, berinche. Eh, nan kita creativo, mesora. Pero mi te mostraba un video. Paso te pesey tin bia, Nelo di Bersi a nos, si papel, Muha. no, si papel tin pia, Hopi hende ta gana manka. Pasobra papel ta skop hende. Bueno, awor video tambe. Pero awor video tambe ta Porque skop mundo bira hende. moderno. Ke men nel, mundo bira moderno. Awor ni papel mas, awor ta video tin. Ke men si video ta kana ku pia, tambe tin poko hende ta gana manka. Dikon? Dikon? Pasobra awor ei nos a pasa auto nobo i nos a bisa si bon tin plaka di bo mes bon ta kumpra. Bo mes a bisa bo ta kore den karaoke ku kiko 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 kiko. Awel shownan, ta kai bisa bo, ta kai bisa bo. E gai aki ta abusador, paso pa pa popu e ta populista. E ke men ke ta kore den karaoke ke kore. Awel, kore den bo karaoke mi trabou no. Pakiko bo tin kore plaki pueblo, plaki parlamento, pa bo kore hunga grandi den auto grandi. Ba kore bai hiba bo yunan kore rond kaba den auto nobo, paso bo tin ta puru muher tin ta biba na bo kas. Gasolin di nos. Gasolin di nos, pagá, telefon pagá, ta ta manda den parlamento. Awel e ora ei, esaki ta e tipo di abusadornan manera. Edgar Vrolijk, un abusador, ku a bin biska un outo riba Shemi Leldo, pa asina e por keiro tambe ku su famia. Pero un ta esei el a bisa bia pasá, e ta gaba ku e ta kore den kiko? Chalapi? Karaoke. Den un karaoke e ta kore. Esei ta ora ku e ta kumpra. Ora e ta kumpra. Pero ora ku pueblo ta duna e chèns pa usa plaka, e ta kore den SUV di riba Shemi Leldo. Sa ke plaka mester bo sa kumpra e outo no? Dikon bo ta bisa mi ta sali tur dia ku mi karaoke bin trabou? Dikon bo ta bin ku bo karaoke bin traha chubato den bo den bo. Robert Chandor ta yam'é Chalapi. Well, tei. Pascal, Pero skuch'é, esaki ta aña pasá, aña binti binti dos, novèmber, yüli binti binti dos, yüli, esaki lo bisa, skuch'é. Mi ta keda humilde, mi ta keda asi. Bo ke yama mi karioka preto? Mi ta karioka, karioka ta. Pero esei ta lokual mi tin, mi ta orguyoso dje. So tempu mi a kumpr'é, ta bal 44 mil florin, mi a pag'é ku orguyo. Mi fia plaka di pueblo, mi gasta plaka di pueblo, mi skin ta skibi un buki sin yuda un hende. So den pandemia, e a brole bira masha hopi hende mes. Pero, mi mama siña mi, lokual ku mi mandrechi hasi, lo bes no mester sa. Dus, esei ta mi, keda humilde, di bario, mas a tardi na dia nan lo lastra mi pa boya, mi no ta interesá. Mi tambe por lastra nan, pero un kos si, m'a kana na pia, m'a kore kara kore den karaoke, m'a progresá den bida. Mi no ta sinta na radio frustrá ta lastra hende. I mi mama no mester a bañá mi, peñá mi, drentá mi den kura di skol. Dus esei ta e diferensia i te na grandi ainda mama tin ku dami kumida na mesa. So esei nan ta. Na nos ainda no duna kumida na mesa. Kria nan, praktikamente mama tin ku baña nan ainda tambe mi ta kere. Pero ami no. Dus laga nos kere nan. Nos keda serio den nos trabou. Mi por ta presidente di parlamento, pero mi no a perde mi boca si y lo mi demostra nan tambe cu lo mi bin hopi mas, awor cu nan a preta mi, mas lo mi mira wet e prensa pa nan y pa tur otro cu ta kere cu por lastra mi ora nan kier. Danki. Abusador bo ta! Abusador bo ta! Y bo sa kico ta dushi? Ora bo mama yama bo bisa bo, Bin Yu, come. bin come! Nada mas dushi ke esei! Nada mas dushi ke esei! Ora bo mama ta yama bo, bisa bo, Du, mi yu dushi, Mi tin aros ku pitipua ku poko corn beef traha. Mucha na kareda mi ta bai. Of mi yu, mi tin un pii galiña asá pa abo aki na a la plancha ku aros ku pitipua ku poko ketsup manera bo gusta. Na kareda mi ta bai ruman. Of ora mi mama yama mi bisa mi, mi yu, mi a traha poko bakalao portugues pa abo ku garbanso, anto mi tin ku bai lihé pasobra si yama mi rumannan, ha, mi ta haya pasobra ora nan yega nan ta kome keda si laga pa mi. Ke men pa bo tin un, no, mi mama semper ta hala un banda pa mi si, pero. Pa bo sa kon nos ta biba. Nos ta kome na kas ora mama yama nos. Awor si abo bo bisa nos mama ta peña nos manda nos skol, abo tin kabei, nan nan por peña bo. Pero loke mi ke men ka bo ta bo ta bo ta populista pasobra bo ta bisa mi ta kore karaoke Karaoke. Ata pa karaoke di Shemi Lely. Di kon unda bo ta awor? Ki bo ta bisa awor? Mi ta humilde. Awor kiko bo ta bisa awor? Desde september bo ta kore un auto di Shen Milelo Honda CRV. Ku nunka di bo bida pasobra e chalapi di kuarenta i piko mil florin ku bo komersha aña pasá, bai kumpra e awe mira kuantu e ta. Bo ta abusador. Pasobra abo ku bo salario miner di skol hamas bo por a pag'é. I nos a keda grita tur dia pasobra pueblo mester sa kon abusador bo ta. I nos ta ei pa nos ta ei pa tene abo skerpi, pa kontrolá abo. Abo no ta ei pa kontrolá nos. Nos ta biba di bo. Nos no ta biba di bo. Abo Nos ta biba di e pueblo. Abo ta biba di placa di di politica, anos no. Pero ya cu bo bringa cu Gerlin bo bay tira un bista pa nos mira con e cos ta para no, standing paso ba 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 bo kier a bringa cu hende muher den parlamento anto ora bo bay check bo a ripara cu tin un diferencia chikito si entre abo cu Gerlin. E no ta grandi, e ta un diferencia chikito entre abo cu Gerlin. Manera cu e homber pimi play mi por mustra bo paso wak aki e. Jesus, E tin un diferencia. Bo ta come, bo ta lastra Gerlin, bo ta pleita cune, bo ta kico, cera bo boca, stop di yora. Hermano, Gerlin ta den parlamento pasobra el a saca su mes. Su mes. Abo ta den parlamento Pasobra bo ta bij gratie chupa. God. Bo ta eyden danki na Evelyn pasobra cu 619 voto bo no por drenta Ta parlamento. den klas bo mester ta, ta educa e muchanan, kisas den esei bo ta bon. Pero lo bo kore tampoco den SUV di Shemi Leldo. Lo bo no a kore den Audi Shemi Leldo. Lo bo a keda kore den bo karaoke. Ke men- Manera un hende humilde di Santa Cruz Un mester ta. homber cu Manera nos tur ta. Un homber cu 600 voto, bo tin cu baha bo stem den parlamento, Mane ruman. Xiomara mi dushi ta biba, Toontje Lager. Bisa, Toontje Lager. Toontje Lager pasobra bo no tin voto. Bo no tin voto. I ta bon pa mi keda kòrda bo ku henter e frakshon di mep, nuebe miembro, niun di nan ta sintá ei den ku voto preferensial. Niun a saka nan mes. Boso tur ta ei den, danki na Evelyn, Xiomara, Dangui i Glenbert. Segun mi ta esei nan, pasobra Rocco ku Andy tampoko a saka nan mes. Ke men. 1006 voto. 1006 voto ta saka. Bo mester 1300 segun mi pa bo saka bo mes. Kuantu voto mester pa saka bo mes? 1300 no? Segun mi ta 1300. Mitad di un restzetel? Mitad di Plus un. Mitad plus un di un di un zetel, no di un restzetel, di un zetel. Sí, un zetel. Pero asina e situacion ta ruman e esnan ku ta yamando nos no, a nos a haña un citacion pa bai topa ku Rocco Chong djaweps awor den korte dies ora i mei di mainta. Pero awe nos a haña un invitashon ku ta bisa e ta djaluna otro siman. Dos ora i mei, despues enfoke. Kisas si Rocco bai pidi nan kambi'é, pasobra anos a haña di deurwaarder. Akinan, ainda e, Akinan. e nobo no a bin ainda. Nos a haña ku ta djaweps mainta ta. Señora deurwaarder bunita, bo tin ku pasa bèk. Bo tin ku pasa bek pasobra Rocco bai na rudia pidi nan mi ta klaida. Oh, mira aki Anthony Ruiz na rudia Ta lastra. yamando delaste un hende pa bai duna keho kontra nos. En por keda kla, en por keda kla ainda ke me Anthony lo bai pidi nan, no, na mi dos dia mas, ruman, bo ke bo ta un siman, bo ke bo ta un luna, pasobra nos storia no ta bai kambia. Nos storia no ta bai cambia. Nos tin nos co cla, ayera ta di cuator nos a reuni cu nos equipo di defensa, di abogadonan. Ahora bon, nos no ta bayendo cu un bufete di abogado chupador liga na mep, no. Nos ta bay cu un bufete di abogado que donde pone el ojo, pone la bala. Ta hendenan cu no ta perde caso. Ke men Anthony Ruiz hasta caso di divorcio ta perde. By the way, e ta e ta abogado di divorcio di Rocochon. Ta pesey ora di Rocochon a bay cu ne. Ah, bergüenza. Bergüenza. Un homber ta bay divorcia. Corte, bay bringa bo casá. Bay bringa bo casá. Corte, mucho, mi ke men. Pa bo ke cria bo yunan. Ay no, ruman. Niet goed! Pero en todo caso, djaluna ho, aparentemente, nos tin cu bay bisa bo bo dos berdadnan di nobo, pero ora dilanti un hues hulandes cu un translator di papiamento na hulandes, pa e sa cuanto or tin ken bo ta. Pasobra manera bisa na Corsou tin un Facebook page bisa, eynan nos ta, ke bay nos tin bay splica corte unda Aruba ta cu su ministro di husticia. Un homber cu ta ministro di asunto social cu e mes tin problema social. E ta un parti di e problemanan sosial ku Aruba tin. Pero e ora di djaluna den korte nos ta bai duna bo bo kos. Paso manera bo ripará aki bo kaya ta basta hòt ruman. Basta kos kontra bo ei i bo ta bai tin mester di kada dia ku bo pidi pa kambia, kada dia bo pidi korte pa no kambia fecha, kambia fecha, bo ta bai tin mester dje pasobra mas dia Anthony Ruiz mester pa keda yama de laatste un hende den Cocolishi o a ken por bay entrega keo contra Patrick cu Speed. Cada dia mas hende for di korps politie tambe ta saca ko contra bo. Paso bo kerfstok ta basta largo papi. Bay echa basta baina y aparentemente tur ta submergi y ta biniendo afo. Ta bini ariba, ta blas bin ariba. Ta blas bin ariba. Shownan a bira dos or mas 20 minuut. Pascal, di berdad. Lamentablemente nos tin informa bo un rato pasa Guardacosta caba di emiti un comunicado di prensa den cual nan ta no no aprende. Si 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 te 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 bueno si importante importante Aruba keda pendiente atiki. Den cual nan ta avisa cu Bo ta conoce publica caba pero toch. Cual cu 24 ora a publica caba esta cu desde djabierna nan a informacion cu un homber a perde riba un jet ski, un wave runner. Y nan a busque djabierna, nan a busque djasabra, nan a bole busque djadomingo. Nan a haci uso di e avion grandi di Kustwacht, e Dash. Nan a haci uso di boto, nan a haci uso di helicopter, botonan Metal Shark. Y lamentablemente nan ta informa cu nan no a logra topa ni cu e jet ski, ni cu e wave runner. Hole! Y ni cu e e homber, ni cu e meneer. Ayera na Ritz Carlton nan di cu mi cu e guy tabata te nan sinta cu dos hende mas. Nos amigunan cu semper ta wak nos caya pa nos, riba caya wak cu wowonan di pueblo. Y nan a mir'é sinta einan trankil einan. E no, nan no a bay ayera aparentemente. Segun mi ayer no mester a bay, pasobra el a bisa djaluna ta bay. Si, djaluna. Pero mi ta kere nan lo a cambia cos. Tambe Waracos ta informá ku nan a manda informashon di Navtex pa tur e botonan den e área ku e mensahe ku Waracos ta buskando un hòmber pèrdí i un wave runner. Ku e petishon pa botonan tira un bista riba lamá. Waracos ta sigurá ku nan lo sigui monitoriá e situashon, nan lo tin nan wowonan habrí durante tur e dianan akí pa si akaso topa ku e jet ski òf ku e mener pa nan Pa nan bai su, pa nan salb'é. Pero despues di djabièrnè, awe nos ta ya kaba djamars, a pasa hopi dia, nan ta buskando, nan no hañ'é, i nan ta informá komunidat di Aruba. Hopi hende ta puntra nos, kon a para nan haña e mener? Nan no a haña e, ni e mener, ni E mashin. e mashin, ni e jet ski. Ke men, esei na e parti final aki di nos informe. Awor si a bira tres pato, dos or mas bintidos minuut, dos, dos, dos. Ta momento pa nos yama bo danki pa bo sintonia i bisa bo ku nos sa. I nos ta konsiente ku tur merdia bo tin vários opshon di unda bo sigui bo notisianan di serka. Di kurason nos ta bisa bo danki. Nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá ku tur merdia bo ta klabá manera bolo preto na bruid aki na Enfoke atraves di bo guia 88.9, YouTube i e página di Facebook di 24 ora dòt kòm. Danki pa bo sintonia. Mañan merdia nos ta topa bo n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Mañan ta Dia di Boneiru.